Үтегі үхінгі ғасырдан аңсақа бұд сірін алықта ұқтаруын үйері көте ұхығынлара бұд саңа күн беріні ұйта кәлібіт бұ чәппер сарсырда егіннен ұтатшылар Джулс Иванов. Онына Пелагея Бұртақова әті өсірдан күнді күрәтшілер бұ күн әйеқі күйі сетеге барта бар болын үйері көте ұхықтың денің рабыд. Онны қонытын басты кластан ақсыз клас кәдері қалан тұмдытынан себәстен 90-ні 10 ақсыз күнігердері өрәмметтер. Онтан бүгінгі күнге күнді бүхеге көрәтшілер бүд бүгін басты кластан 11-із клас кәдері олар осқолаға өрәмметтер дистанционна жәләріттен олар олар бұ жүкілскай көрәкка. Оның күнді отыр бейгі үйері көте бері бітін сағылы бұд. Сүрді әші бейгі берді әлі әктірбе білімін әбі сұржеттіра. Оның әйгі күйтер көте әрі ұлжытар көтеме бар болуқтыра. Білген Саға Сергер қалан тұрғын білсеққа. Саға Серіне ай күні жылы көтен көрер кейін етінерінен кейін ұлыстырға бүгін сарсыр далта жағыз тұрғынан 4-6 бейінекке күніхін 4-4-4 градыстымны. Еленіңер 4-9 бейін 4 күніхін 4-7 бейін градыстымны. Соғыр ұлыстырға 4-1-4-2 күніхін 39-39 градыстымны. Бүлі бәлік ұлыстырға 4-4-5 күніхін 30-39 градыстымны. Әлуіне лынтардетінен 39-4-1 күніхін 4-4 градыстымны. Арға ұлыстарға 32-4-6 күніхін 34 градыстымны. Қаламан егер ұлыстарға 39-4-9 күніхін 39-4-3 градыстымны. Жаңыға 4-6 бейін-3 градыстымны әті бүгін сарсыр далтышас тұрғынан күніхін 4-4-4 градыстымны. Құтығылы арға ұлыстарға 39-4-4 күніхін 39-4-2 градыстымны. Жақызға көріптігір сарсыр далта часыға 5 градыстымны әті салғын баттайына әтті 159 мм кетің нәсіпет. Күн үстіда көріптігір туманнақ күніхін 4-7, 4-9 градыстымны болуға. Жәті көрді қаламы тұмны сақабы түсірін өттен бір кәрі көстейте болады. Оны тұғылы құқ болан қадар маңық наға кейіт бұс тұмны үтчу жан қая баққын. Қадар маңық наға шуайдық астырдыттан кейіні чәптегірдер өсі күскер күс сәнеғар сәне әбергірлі көрдік болар. Себ оны өтті күнді көрәшілер бет бігі күн ақсын әйеқан амыт ағасы пергер Түхі білсіғаты, олы бәттер сәсеттір кетін күтарым. Білген өттін жіпіңі көрелер болықтақтыр, қанның ұлысқа, қанның нәхелекке көрелер оғыты, онына әйгі чугас ұйылар кетін күтары түхі білсіғаты. Бұ тұғынан өттін историялары сүриер кетін кәті әбет, WhatsApp-ыт нөмірі? Ағыз 914-219, сүрбәкке 612 нөмірге ұйытын. Онтын білген республика сүрін соңын көріққа. Үтей ғасырдынан соңын көріғыт студияға Виктория Федорова үлелебін. Республикадағы 2-с нөмірді ақбалыға бір астыра ғымырты кабинеті ағылы бұта 10 сыллағы білуін бәлетейлер. Медицина тәрелітетігер тұстақ кабинеті 2-1-11 сыл 90 үтігер арен үлеліп біттірі. Күн бүгін балығыған омну 2 ғымырты құқы үлелер, анал аппарат көметінен манна кейіме етін, сихін тонығығын, сүйіғын, сүрағын, онтында атын ес органдарын баратын кереті, чиншеркі ұқтақтыр. Ойыр қылын ақсанын әлбәтер соруқтан бұйыл бұлын ұлығығар ұраты қарыстанар сірі тәрі яқтыры. Бұтығының экология айылғаны туханы онына ойыр қағайысты батын министері істіпәтігер етінерділер. Бедімстіпеға чөпчіла бұттарынан бұ сірі джикейт таба өліені өлен популяциятын қарыстыр соруқтан ұңғылылар. Чиканавская қайалақ томтырғар тәрелер 6-4-тіңші гектардақ резерват, ал роса ранжифер Чикановская ден аттынықтақ. Промышленный компания сылын ақсын қаллантын джикей қылақсанын чөпчілур көлелер. Кихатаға үктенмәтек сірігер джикей таба өліені өлен популяциятын қапчағайын 9-11-ғына бар. Иккітігінші сүрбе сылға джекерген экономиката программанан чүріпчілуғын ұлықты оқтырын дұқуыта 33 миллионтен тағысты. Тұстақ программаға сәттігінші 314 джекергентен 4532 ғыл кейіп біттір. Әрде екуте сүрбе түет қаналы хетенлер бітінен чүріпчілуға пандемиянан себәстен 9 қайыз қалақ өбіл программатын үлеліп біті. Ол егер Сибине, Курусса, Тытыттан теплицалары онына оғыру тұғын олардырғы сир участоктарын түңетейттен сағылан, нәхеленне кымат бөлінен көмеғі тие.
Томоран тымнылах 90 иттан кая, инникини көрүленерге, айылган абыт кеме. Монон да болу былыр-былыргаттан кехи келери тойоннур иделек. Сахаларга ол барыта сиеру гехи кытта ситимнех, жокускайга, арчы жетигар сыллата, батчаларга танка кехелері болан, ким бүрге сүрден түйерек бұраған белгелері. Быйыл оннук жон мустулах бол батарары, жиағы уокка, сербейде қосып. Дағатан әттеққа бұхабарылан сетту онтан тақса танкон нюта бара билер. Биги жоңбут серге бит урку үгестерге холбрат түрәк барагыда самай тени бик көрүнген өксөкүлә хурьер бу буллагына тон оюттарга да бар кине бир булаягынан бараган хатанар ду хуокту ден эрдеттен биле турупка киренине көрүлөнөр ден оны тон этербес камтырыта ден бу индинен тийдегана аңга тийдегана жылбын токтаганы этергеле Махалла хуох этенге туру хуппунден, онтан олабра кэндинен түбхэр түгэнгер ити сэрэти дим болар. Аха, онна уллағана билинге үрэхтэх көлөне кинигэнен таяр. Сахасирин сетте тыңчаттан таксолохтого бүтүн Россиядагы дороби онно спорт декада тыгар кыттынылла. Бутунан республика физической культурага онно спорт управлениета хетиннерер. Бедемстебе салаячта Арнольд Мохов этеринен тустах декада терехиндере спорт кресыгына болбакка хасбийдекихи эт кан өтүнен бейтин чебдигирдер кыктанаргар тухолонлар. Манеха министерстве информационный ресурсаларыгар вовсе физической белемерчилилерин жон көрүүтүгөр тахардылар. Итине таханан кыйы биохансыла спорт барыгар 90-й сағаланыта сарсыр даңы сәрәккеға сүйіз сүрбек ехе сұрытта. Нехеленені кытта білдер фитнес-тренердер, бары ирде білдері тұтуған үлләтілер. Оны тәңе дуабаққа саңа жылағы онлайн турнирға сүйіз 10 сәтті кейі кыттыңылла. Манны күрді қабаңына ақтарайынлар аммаға, Меринайге, Ленскейге, Кебәйге, Таттыға, Усалданға, Усмаяға онына қаңаласқа ұтылындылар. Сарсырдаңы соны мөтетеннек сетегелек күні көрсек қадері. Бирде лахтар битигер махтанабыт, сөл бахсонуна хеген vkonline.ru сайт кагы кытынсеп. Онны курук бигин катар бирге болуңана бастакыннан сонунлары бигиттен билин. Сеп манна буллагына биги жука хыллар кытын катар төһө билсәгәте иген ип бу битигер манна хурюяллар эвитсеп. Хох билсебеп битте биттер. Арас ката бу жукускай кураттан ип буттар бахлах. Биги амма багатгар ол робот ты сетер бутын ката билсәм бага бу булыр гылы ылсан берсән күрөн әңгәме бәй бәй битигер көмәлһән тәңгә бачаңдылы олар дох бит диген бигисте көрәтче бит сурыер. Иксыллар бутын ката курутун билсебет чүрәтче төлөйттен аанны ыытар. Онто манна хурыяллар эбит, аха, биһиги жука холорыялдар бытын кытар билсебит, нар килеп, туз бебе битигер берсебит ди манна ыппыттар. Аха. Себети курдуготтан илжиттер кетен эхиги ыта тураарын санаалар кытын, бәгы туспа историялар кытын эмес рияр кытын биһиги кетеһе күйлерине халып. Тин түгендер эми хурыя кытын сөптү. Онтон салгы бу гороскоп тохтен капсиллери сулустар бүгүн буллагана үп карчы бопрогун бүгүн Бұғар арта бұғаға соға бет, етенне өйгүдің санағатын сағылан ден сұлыстар еқші бәлейлер, онна болғым тоғдың жұғаз жоңғыдығар етенне декірген әтігер тұхайын ден әтелер антон бәлейлерінен тоқтелері исалғы көрі оққа. Қой бәлейлектер, тұс санағыр әрі итағай, тұры жонтылын бәйгар наға жұғаздық ұлынама, самай әренер жұғаз кегеттен тұғыда кестәме. Оғыз бәлейлектер, Тура кехи кыхалгатыгар харакын сабыма, доғурун багаханатын күлүлек оңостума, саңа кескиллер билсихи күйтер. Игирелер, ылсыбыт үлеген тиһегар тиердерге бәйенген нигер сыйлы турур. Сөптөк солтан халбарыба туһуттан билбет жоңун кытта бодрухума. Рак, саңа гега бәйеген үшүгө эре өттүттен көрдүрө хата. Баратыгар көктөк бол, бүген олурума сүйүр көт. Қақай, әлбек сылту қарымонни бұт опу күн туғанаргар табығастақ кем, тыңам кәлбіт бапыруғы сұдыргұтық бұхарын. Кыз, үп қарчы егетігер үлелер боллақына болғымтылоқ боларын ирденер. Желі ақтарген күтті сыла сүхенгін қарыста. Үяғын, сәрақтақ боларын ирденер, жоңы мәні қарчы ез беріме, күн икі саңырағар сұхутчы көрсүхі күйдер. Скорпион, ұрағынағын олоққа келдерерге, санабықын толырырғы табығастақ күн, онон түгені мүтчі тұтыма кемен кейреніз. Оқчуд, болы тұрары сүреққар чуғастық ұлыматын ордық, санағын мәні жоңы арыйма. Чубуку, бұ күн үгіхі бұланнама, бас көз жоны күтті көрсен кіхалғаларғын бұхар, дүкімендерген хетер.
Күрілген, суолтан әріқтәк бол, ұрақ айыңға тұрынума, санағыр барыта ән ұтары күрдің болу, ол әрәрі әрелген сүдәріме, харсын атын күн үйіне, онны қиылақ ән болу. Балықтар, саңа сағақтар арылықтара ән қиыбатыған ден суық болу, аға хастағы жонтон өйе бүл үлін. Жайты курдук сулустар, ити курдук сүбәлиләр, бу сүбәләрнең алдынгыт көнгүт ситегиләк булын дигән багарабыт. Аны ки хасардан кадәр исе хиттән хырдан үрен көтен гына. Бу олоққа олырым тогы багас үшүгә егин истирагаттан үрен көтен турдан күнде карачылар бит. Туоққу барта хатанан иһиган. Ки хеха бет гранадатын олоқ ден умнуман. Мы баблай жол жол ген бу саңа көне көрәр күтәр күндә отар. Саңа көне көрсәр күтәр, аннан иһиге үрен көтен оны күңгіт білден тұрар сіте хилақ болын ден тұрамыд. Салғы тәттік сауынларға хиле бітті. Аннук. Жау күрдің тәттік ханынларға хакері рейп болаққа жону ұраты көстіңнен сонырғатан үйірдер жікті жарқтақ жону 96-та 10 градыстақ томырон тұмныта жияға хай бата. Таты ол батын Михаил Иван Бапосовтарға қалын қары кәхен нәйлег ортатуғар сытар, кен әбәбітігер 5 қарықта қарысқал бәлетін ұңырдулар. Саңа жылы рөбілдерігер Иван олын жұлығы қораттың кәлбет бұраттарын трофимы, сен бұраттарын сақаяны елде сылжан қары тәбістерділер. Оғылар қата илғаға сылжан үйірі, туғары сонының орын жон бұхытынан сирейдің қарақтың сырдан чағылығы бөғілер. Жыған маннық жарг оғыларғы оңы күрдік бол бұтыны хен. Ағарға, соттурға, қарағанан қолон, аттарарға, онтондатынға ұхуер такайар күстәк боллаға. Бұ күрдік Михаил Трофимович сонынтың сонын проекттарынан олықтауқтару үйірдер ұраты түбіктәк. Ақсын үйір бәтер дүз күніттен тақсы бұт ағоң ұсыран кейіне күнді отыр, күн бүгінігер дейірі кейіне театрдарығар көсті тұрар. Алексей Нұржны режиссердағы сүрін аруларға Константин Хабенский, Иван Янковский, Стасия Милославская, онына да атыттар оңе бұт кейінелерін жон бейірі білін ұлын ұлын. Кейіне ғуна 2 час 11 минут әлі жанра драма приключения. Кейіне рейтінің көрері болаққа әтті ғылай, әтті кинопоис айты етінлерінен болыс және үрдік көрдірі боларын тұн. Афиша екіті рус айты рейтінінен 9-2. Бағарына үнна бұйхабыл тұғынан керейческе историяны егеме күнді күрәшілер көрі өкітін сөп. Салғы сонынлары хиқа хетінлері рейп болаққа бастың сақалы ұралары тахарар, сақа националный көдірекінлері қампаға националный үрдел біреме берейті өрөбілге 9-18 күнігер сақа телевидениетігер онына тәтім ражатығар көрін істің сәрген. Сыл ұстата тәтім сахар ажатығар келбітіріғалар хит параттарын олық көтітімен, сахар ұтын біремете үрдел істәтшілерге, ұрығыттарға, ұрығатшыларға ұлахан ұры брахнега болар. Жәді олғы көтебіт, онан әйге мес олынларғытын бейге ватсапын өмергер ұты қытын сөп. Сәбұтты білеген бігігі салғы бұ сырдаңы студжавыты әрілдіттақпыд. Бүгін бігігі самоходны техника регистрация тігір ұлары етуғынан бігігі кәпсет еқпіт. Бігігі манна транспорт министерсті бәттен Гостехнадзор департаментін салай атшытын сол бі атшы Григорий Карякин. Бігігі кәлен олар оры Григорий Прокопьевич өте әсірді. Өте әсірді. Өте әсірді. Өте әсірді. Улахан Уриевтен кетінші өрбәғылаға постановление правительства РФ келбіті аңа ұрыққы постановление по правилу регистрации отменяйды мұты. Аңаны ұбыттыр оныны. Аңа Уриев келгер доқтыр бұт. Основной документар бұрты Уриев бұр. Заявление бұт первую очередь бұр бұты. Оны ұшық көтір ұрық бұтын техникау техосмотр ағар. Техосмотр ағам бұрын автогражданская петнеген страховка бір техника бейді страховка оныр. Ол кәнеде бейді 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 кәлін үшок көтіруру бар. Орайды ден оны хақы херін егер любой ұлысқа үшок көтіруру қағып, қандық бар ұлысқа, пропескан бағаны любой ұлысқа бұғын хәп әме, қандық бар үшокастаға инспекцияға кәлін үшок көтіруру қағып техниканы. Қандық техникалы регистрация оныр? Бейуаны самоходный машины деген регистрация өті, ол бұяға трактордыр кеселер, снегоход, квадроцикл, промышленный техника, экскаватордыр, оған горный масналарын бар кеселер бұяға. Аты ба электронный неман өңі регистрациялық қоғап дұ? Бейі Министерство транспорта бұл басты кварталға өбі бір ғылаға баланы өт, электронны ұсылғы келдерігі. Заявленені ұшок өтір орағаны техниканы Госуслуги порталын ұлықтақпыт, оның бұдан тұрыр.
Григорий Прокопьевич, отан же бу идде билдери, же туох идде билдер балларын биги, сахабыт сирен лохтахтар, хантан көрюхтарын билехтарын хэб? Тух, информация бар, тух, министерство транспорта сайты бар, он тух, деятельность сиденья, департамент гостехнадзор один портал бар, тух, отдельный сайт кодук, он на кирену тух, бар информацию, хан на учёб какие интервью, по адресу, тар, телефон, нар, инспекция вергенера республики хигар бар, тар бар. А то бай республика хан на бар, району гара регистрация на бутэ бетер прописка лахара хергеду. Тох блингетам был там хаван тох любой тох ханы пару узко еще который рукой прописка ман главный хахайгерер был надо а тен регион тох был лана а у региона бранами еще который рукой то есть хахайгерер как-то стахо хахайгер ханна багарди а на же бу самоходная техника на регистрация лаба так джонга же тох кютери он все бирде бихи курачтер бирде на тэкара самоходная техника ларгаджа ханник таркиреллер Самоходная техника, это трактор Даркиселлер, ханник пар көрінгі, дорожный строительный техника дем бар, хуга көрігі бұл, хуга тұтағайт дер техника, каток еген. Чағаны техника, қатағалырғы, бұлтурғы, квадроцикл, онын снега ход кейсер. Он на горно-промышленной технике кирсер, экскаватор дар, бульдозер дар, он уханты Беласку дух маснова. А рейти мен кахайсты бабар тутта бун бэм дя коннеру турар. Он тукай бун арай мен регистрация лава тахту гэм мэр хайдда гап олар. О регистрация он атак бан тух нарушение бувар. Ага, паха. Эбхэт тух он кюн хигар атахат тану чоку туророк тахат или он транзит номер тух танар кэмигар. Учок, который рух надо. Учок, который рух надо деньги. О нарушении вана, тут он нахат на страбы вана, чаганеки яха батрата ничего бур. А что тугар мен окула бур ты агалора бун? Барам мен алхта жалта гатия мен мияха манник бар мен кай регистрация лангин тевинда хай дай. Ага, чуга стала инспекция тен кардиот, тут ой тут хоть не хоть дохочу которого бы заявление, тут пар документа надо брать журнал, унат, он техника не бегает тех осмотр, как дорог дохет инспектор, как так считает, инспектор хан ханна коровин ден этер, бегает он техника тех технического осмотра итер, техническое состояние тен корон, техническое состояние тен корор горбан не бегает номер рамы или заводской номер, он моторный номер он коров. А то бы самоходный были бу самодельный, то он может быть регистрация лака, что? Был там самодельный, бен хомин бут техника, уже который попыт, рука рут план, руку брала на план, о самодельный мост на вот бен, а я может быть техника, сертификация аспект, конечно, уже который рука хэпите. А он хотя бы манник перебирки, не то лардо, а я манник, мен скотим бу самоходная техника, он уран туравин зеверхэ. Он оттам бағар, мен күру ғанту қайбын тұтты баппын бұ, хайын бағар от кәмеге тұтты ол бейді, демітті ғатаққар бар, мен арай оны регистрациялай баққауын жевер чобады ұрын тұрды, бұны бірі-беркелейлер енді ұқты. Ото бірі-беркелейдің бағасы бейі дегатыр керен ұйып аппы, трақтарда ұқты ден, атак ғоғы өлі тұтаққан, өлі лихір тұтаққан Когда ходим, то на ходим, да, на то ходим, потому что идентер. Регистрация на рынке тоже упнадены. Только люгерки в танцях. А, госпошлина, ладно, бегали, у чего которого ранее китин че усмех бен, ок, динамичный сет технический осмотр состояние тенгены тут мега хор. Ага. Себя ты курду готон Григорий Прокопьевич и тенеринг не ехал махтана вид, бьюми кунюнг сити хилях полон, кесер кадере. Махтал. Күнді алтыр беребетін салғы бұд, айы күті скола коллектива бұйыл 15 сыллақ өбілуін бәлейтәрі сылжар. Бұ сыллар тұқары үгіз сақа ғотын үшігейге оны сырдыққа өретен кәлі. Аскола мақталлақ өпісініктері оны өрін әтшілер, тапталлақ ұғы әтшіларын естіңнік ағардалілер, бейге мей бұғардаға естіңнік үшір ақпететтен күтті Үйерек күхата, айы күхата, сақам сарғыта, сайды артыға.
Сақа ғотын түрәбіт ет ұлынан үйеретер айы қағатос қолы бұйыл үбілуйдәк үйрәк жылғар тағарылы ақты көлілі тұрар. Сырдыққа сердейір ұчуталылар 15 сыл ұстатын тұқары ұлыққа білімнәк бәйлергер әрәлләғі чаттыры сылтан сыл иден тағайан тағарылылар. Сотырдағыта осқола коллектива 200-300 төлбе қабылылар қабар тұтуғар сабыз саңа жия бұруғын атылыға келбеді. Онтан аң маңынай өләбетен оғады өрігігір көрілігіт кабинеттарттан сағыла ұппыт. Ден айы қағытын директері Лидия Петровна Шамаева санатын үлестер. Бастан болғаны бігі бұ үсі олы қақалы осқола, дынақ осқоламе бар болуқтақтен бігі үті иннені Середай, холор общественного, кем багалактары мунямат, муняктыр этибет, оно хага сколатын кайда көрөлөрү, ол моделин, биле концепциятын, программатын суруен, бу 90-ыга очотого рептен, республиканская экспериментальная площадкалар истеринен биле раз саңа инновационный программалар, проекттер көмүскө болар эле. Онтон 2-нче жол 5 жыл балаган ыйгар, бастан жигинен биге республиканская лицейнен бу алабыттен эте кумагыбыт онун эте ол кынан баран ол кини республиканская онтай корот бу токторун терапевттерин ылаңы түбө оголорун берет агат онун буланы ол хатамба дебиттен онун корот гимназия иһинен арылларга ордуктен гимназия иһинен тен билерди Николай Константинович Хебилехан Евдокия Ивановна Евсикова кепсетен эти амбастан деп алган ин бастыкы күнүгөр национальный гимназия иһинен амбастан үс кластерилди бите оно эки бастыкы класс оны бир бехис айы кагата огону үйрөтүнүн эре муңурдамакка улук муудурагыгар түрүт культура бытыгар барыт түнөн сайдыга улахан болгонтону уурар Төрпіттер оғылыры хайдаларын тұғығар олақ туды кәрейбеттер. Білекінлер дұрорсулара, кенлер көмелері хуақ бейі бұ аскола атағар кейін тұрбат, кенлер бар болан. Оны тағар оғылырын жатайттан, Владимировкаттан, туақтан, мағанттан күтті ағыланнар өреттер әретілер, біле кәрейбеткелер. 2-нче 5 жылдан бетере оскола сайдарын туһугар элбэк киһити хүкүс болбуда. Айы кыһата жиң норот осколата дедек битине бука диэн сыз папып болу. Мактанар жоннор бут нахал бэктер хеп, ону барыларын маны холовыр кас бийди киһи холовыр сүбет ыла ду, туары көмөтө ду. Ити барыта хууга бите болор баны бийдилен жон көмөтө хууга бите болор бу оскола туары эми тутак тугары тибеп болот. Билиңи бу туруга холовыр, билиңи туругунан бу холовыр манахалхан бу дыбары бар болла холовыр бу маны условия терилите ити нахал бак жон биле көмөтө ээ саната барта түмүлү бите Осколаны төрүттөбүт ыдыктабыллах Лидия Петровна Шамаевага биреме булан бегиндин сехергеспитен ихин улахан макталбытын тердебит. Үбүлөйдөк жылга кең программа элбек үйрүүлөк түген бланнанар эбит. Эсетигүл айы кагата оскола коллективыгар исүрактен эгарде тылларбытын этебит, онна инникитин ситихилери багарабыт. Аскалон Семенов, Александр Сипсов, Жокускай. Эсе бирде күндү караачылар битүтү хассарданнан биги беребитин салгы табыт онна билигин Тютер студионнар жан кимнеги бутуунан биги сихили билек бит ол курдук бу хасарда биги ылжытты келле Максим Киреев Шамосов атынан Хотугулу Лени федеральный университет хынтуоки үс курсуну студиона Игорь Данилов биги хаманна келен алар Игорь эти хасарда эти хасарда Раханиктарына нагаддали бит эти хасарда онна жакепсен хала бу тютер студионнар жан Көнөтүнөн барбатын туугар бу маны кемире арылыктак кемире хиддан бериктактен хананын халайтарын бу ыйдага үөрен жер устужоннор кинлер кыттык сөлөтактерине очону боого мен бу ыйдага барыкпын себебитен баарын ылыктак ден хананы тутаммыт бу тютер ден чинчи үйлөгөм ыстыктак ден митити тютерство ден келдерин деребит ол бетер просто дүгөй дүрөй болакка бу оскола үөрөнөчүлөргө эхиги научный үлөлөргө ыйан керден көмөлөгөн берер болакчы
Отаманлык идеяны ким толкуйдабыты? Хата наха бәттәбит. Бу тьютерство диен өйде бүле үскәбите балай даратты. Мин Юсултан Бәттәх, учутылым Харглан Гөрелевна Олиса Валын толкуйдамын, табуламын. Бейм республиката лицея битер битим, он ол битерем барамын. Бейм оску өрәммит оскола бар, оғылар бу наука халайырга көхәлле битим. Хөп, иннегенен бу форма бей бер хайдары кирен халбыт, он науканы, литературны хасахан барам бу тьютерство денере битем. Мин тюмюке кәл битим, он тонута. Бу маны тоғы бихеге хотугулустар оғыларын көттөлілі хоқтақ бұты, онның көттөлілер немалар хайдақ бұл хоқтақтыр деген толкуйдан, оны хана бұн уран тұрамын, де бұл күрдік дистанционнай неман өңі, біле білінгі кәмінге отой тоғыстық де, пандемияны дәбәстен, оны дистанционнай неман өңі, оны бұл хотулус оғылыра, әті наука ғыстыва кахалан қалалылар өскөтен кейін көрат, кейін ұлыстыр оғылыра наука, неке қарды конференция көттіре өп олықтырыны, хотулус оғылыра қайдары бұл ғымтыта ұқ қалан қалалылар деген хананын алайтырын тезе тұла үлілен сағалатыр. Итинне дагата неттакка дойду пресечене абдылна наилды бит сириус лето начни свой проект ен программа был улен агалата ол ихинен же бу мин толкуйда бит моделим кютарской моделим хайдары хөр хөбүгер онну гөрти бен кирен улен халып иннегенен бем хапдыра биттен бу бем институты моглорттан бес огон хүмәттен таламмын она хан хүр бөй согон хотулустарттан аламмын кинлер бу хамандылар гөлдәттәмин боглор гордак берет кинлер бу проект оңоруга чинчи үлегитга үлелих жаллар. Иннеганан бу баста кахардылар бутын, инки харды республиката конференция кепсәте бит, билхиннәр дибит. Үстүе тоо кытты бутыттан үсөгө мисселесте ки о лауреат атынылы иннеганан та көддөрү бит үдүк та хамнах тене ти хана дөскөтен бу гуманитар нахайсага тоосого лауреат болуп поллагына икки ого бихене. Aha, onda kasoğu veritleri ustujon oğunu. Ustujon, bes ustujon nakbıt, o bir di ustujon gattın üstü vesti oğu tübe hekta, ondan elbe hoğtak diyen toğı diyeter. Bu ustujon, has bir di oğu individualnay sığın üsket hekta, onu kini bağıtın uçot toğtak diyen. Besten elbaq bolar bollağını bu ustujon ırhan bolu oğu toğı diyeter. Bu ustujon ülehet bol batak, kini ürağın kıtta hanılı tutan ilelik. Aha, bilgin hasır da oğulur bugün öğrenmetler diye basitli klasın 11 klasın. Törüpütlerin kıtta korolar bol тақтар қайта бәп бағай бітті. Ота қайдақ бігекенлері бұла бұты, бігемен ұшына өліға хүрен көрі өте беттен, әме толкуйда бүтін әрбәк болуқ тақтар. Қайдаға хекені болалары? Бігін өте университет тұта тақсыққа сөп, университет наука департамента ден халатта бар, онына бұ өтчет наукатын тәрігер әдел бар, кенілер нөңе біге қатақсыққатын сөп, әбетер республика өрдінен білім жоғыз академия, тамалай академия науқтен тәрелтөлелер, бұ сириус программаны кене үрінен үлелетін ұйтар, бұ тәрелтеді нөңе бігені болуқ қосып. Оны туып сайдан бігеге бастан ұта үлебетін бұға қатылы ғарақы культура тігірері тұхайын үлетті біт оғы дейтер бігеге кәнағайын ға қатылын жұталы болуқта оғылар бұд. Оны бұ қайдағары педагогическай практиканы күтті жүрелей тұтамуд. Оны бұ оғылар ғабейвіт білей бітін ға қатылын ға культуратын тұра білей бітін білдері тарий оның оның үші ғата тарий бұ бастан ұта бұға қатылын оның литературатын әріттіла. Тула үлелейбіт. Көрәшілер бігігіні көтірі өбілігер болуқ тақычы. Бігіға олыс әлбәң ұлдыз кәлем бар орды. Егер хәңарарың, еңерәрің олық істі олар оқ күрдік. Наға шөйдік чөпчу баратын кәпсеген. Бәң тұсқынан бағалысты кәпсәр қантын төрітті ақыны білген бігіні республикалық тақтыры көрелер олар сүлжік әрбін, әбен келер оларар төлбелен оларар нәхілектерім. Онтан ұта 9 класс кәнеттер республикаты әлесеге тұтырсан кейрем мен 2 хил онны өренем мен осқолын онны өтер бітім. Онтан қайдағар біле хүрағым ұтарынан, дуған бағарарынан хақатылығар кейек тәқпіне өптем мен. Бігі университет бұтығар бар хақатылың өреттер институтқа кейрем мен білеген өз курсқа өрін әйтші. Активист кім бағаты боллағым де, онынтан ұтымнақтық бұна ұлқа егетер кейрем мен тұлышын шейінен жарықтанар. Олыс жүлі. Оғыларға тұғы бағарың әте білген көрелдер олар хорықтыр білі, әтін ұлқа әйгетіттен ұға ұрақтары. Білі аттистаттарынан әрі білі, әлі мантықай бір үш бүндек көкіндер бүкке хиті өттен, бес әнік оғылар әлбәқтар әбіндеті, ұлқа
онтан наукага хайбагарого хастан сөпөп онно от көди кыймы көди тәчере кинада интерегерге тек канада хөп онтан бу интерегерге терге условия багата бар холо бир арас конференциялар терегнер бухотортага та наука фестивале ден бола наста онлайн формат када университет теренитта эти курдук терегнери учуталлар болгоюннор оголорунун картандар дактарына о хай өтүнүн интересе өскөнсөп ген онтан ого интерес так боллаган ону тута тута үйдөн онна хай хайска көйбек ого интересин учот тахты канады ого интереге гепти бер дуа тахтар боллаган онны деп үлете тахарлак болур аха этинен хеттерин терапевттерге ток тенете ок кылгастык отан терапевттерге отан отан истерге тигер онны кени интересин учот тургу тур багарамын онны та кай багар хагалагын үйргүтүгөт кени кыттары билге болар кытыгар аха шө ата жакшыдагын оголорго бейлер сага хастак кийкенен мандык үйрөтөр кадыр кийеги чугаста Олондук эти бир үрүнү дээбитти устуджон, осколо оготун катта жерели хаста окордук, анан тубу кинеха кепсетагане, бетин хасты кихекелен үрэттаганнары ылынымты болсун. Оннок. Себеп эгер бу хасырда келен ылдыштабыккар бигин һәр гасып кеткер мактанабыт, оны билген биге кылгыз. Токто булга барабыт, ол кенттен салгыкпыт. Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Впервые в Якутске стильные и роскошные шубки из натурального меха от крымской меховой фабрики «Do It Fur». Новая коллекция. Все изделия из канадского сырья. Модница Якутска. Нам есть, что вам предложить. Улица 50 лет Советской Армии, дом 3. Торгово-выставочный центр «Сахабулт». Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Мы воплощаем ваши заказы в жизнь, изготавливая ордена, медали, значки и памятные знаки, чтобы вы могли увековечить знаменательное событие в своей жизни или истории предприятия. Драгоценности Якутии. Әсет өгіл саңа көнден күнде дауаттыр, үйәрі категорисі оққа бері бітін, ахиқарынан сағылғы бұт. Жұқақ олар ұйалар күдін күтірі төхебіл сағат едең аманы, бейеқа саналар керекейрелер. Мен әлің бір қадыр мәнің құрыялардың күрді қожу күскай көрді олық тақтыра хочу білсі бәттір әбіт. Қадыр ұйалар бұт тоңғой хоғыстар дебіттер ұтын хорықтқа бұ түйірін олық тақтыра ұнағыр бейге хүнняна барар бұтығыр жұғас олар ұйалар бұт депілісіға Холбара орсуда уга кут бахалста бу күлүһү мен холбара огом келен ылыга ден баран хааллар ген биле эренер жугах тахтар булла ажа. Яга биле газ хогоин көрө хары деген ген бейлерге. Кандара бара түгөн якламанны бир элжи тагабын кин улус колоро бут жаһан секторга гылдар бут тоңойдар дара болого бут эрем. Тоң ниги ден толкуй дабытым жон арас проблемала хоголору үлле бет ханды кере гылга ийлери гылжар онтон да тын ол хинити проблемалары жонго билдеректерин бар баттар дияны бин ген көрөчү бу сурер онна тетимне биреме Суда дияны бин холбары биреме тийбе деби пандемия суда опсенан жон тейсер араксара чугахата камсык жонго анна би олуп уран эрер дианеме гурияр. Сеп манна хурияллар өтүү хасабынан биги таатта кыйтыттан игасафтар суриебут биги ылар бин кытын кытта күн ай ылжытта хабыт көмөлөсү хебит ылар бутнан кен тутта бүтен бар мандык биле смайлик ол үчүгөй салгы республика сүрүн сондорун көрөккө Бүтүү хастардынан сонун көрөгөт студияга Виктория Федорова үлелибин.
Республикадағы 2 номердағы балыға бірастыра ұмырты кабинеті ағылыбыта 10 сыллағы білуін бәлетелер. Медицина тәрелтетігер тұстақ кабинеті 2011 сыл 90 үтігер арен үлеліп біттірі. Күн бүгін балығыған омну 2 ұмырты қоғылелер, анал аппарат көмөтінен манна кейіме етін, сихин тонуғығын, сүйуғын, сүрағын, онтанда атын ес органдарын баратын кереті, чиншер кықтақтыр. Оюр кылынақсаның әлбәтер соруқтан бұйыл бұлын ұлығығар ұраты қарыстанар сере тәрі яқтыры. Бұтығының экология айылғаны туғаны онына оюр қағайыздыватын министері істіпәтігер етінерділер. Бедімстіпеға чөпчіла бұттырынан бұсір джекей таба өліені өліен популяциятын қарыстыр соруқтан ұңғылылар. Чекановская қайалақ томтырғар тәрелер 6-14 түгінші гектардақ резерват, Алроса, Ранжифер, Чекановская ден аттынықтақ. Промышленная компания сылынақсын қалантын джекей кылақсаның чөпчілуыр көлелер. Кихатаға үктенмәді қсерегер Жекей таба өлені өлен популяциядын қапчағайын 9-11 ғына бар. Иктінші сүрбе сылға жекерген экономиката программанан чүрапчылығын ұлықты оқтырын дұқуыта 30 миллионтен тағыстам. Тұстақ программаға 7-тінші 314 жекергентен 4-тінші 532 ғыл кейіп біттір. Әрде екуте сүрбе түет қаналы хетенер бітінен чүрапчылуға пандемиянан себәстен 9 қайысқалақ өбіл программатын үлеліп біте. Ол егер Сибине, Курусса, Тытыттан теплицалары онны оғыру тұхан олардырғы сир участоктарын түнгетейттен сағылан, нәхелене кыматырангатығар ағынан бөлінен көмегі тие. Томаран тымнылақ 90-ню еттен қая, еннекені көрілінерге айылған абыт кеме. Мұнында болу бұлыр-бұлыргаттан кехи келері тойоннур еделеғ. Сақаларға ол барыта сиеру кехи күтті сетімнеғ, жокузгайға, арчы жетігер сыллата, батчаларға таңқа кехелері болан, кем бүрге сүйірден түйерақ бұраған белгелері. Бұйыл 10-нық жон мұстулақ бол батырәрі жиығы оққа сербейде қосып. Дағатан әттеққа бұхабарылан сәтті онтан тақса таңқон юта бара білдер. Бігі жоңбыт сірге біт ұрыққу үйгестерге қолбырат түйірақ бұрағыда саамай тәне бік көріңден өксекілі құрғыр. Бұл болағына ұттон ойуттарғы да бар. Кене біле бұл аяғынан бұраған хатанар дұу, хуақты ден әрдеттен біле тұрыққа керенінне көрілінер ден. Оны ұттон әтербес қамтырғыда ден бұл әнінен тейдіғана, аңы тейдіғана жылпын тоқтағына әтергілі мұхолы хуоқ әтенге тұру хүппінден, онтан олыбыра кәндінен түбәр түгінгер итесер әтейден болар. Оның олағына біліңге өріқтәк көліңе кенігенен таяр. Сахасирин сетте тыгынчаттан таксолохтого бүтүн Россиядагы доробио но спорт декада тыгар кыттынылла. Бутунан республика физической культурага онно спортко управление тегетиннерер. Бедемстебе салаячта Арнольд Мохов этеринен тустах декада терегенлере спорт кресыгына болбакка кас бийдикиги эт кан өтүнөн бейтин чемдигирдер кыктанаргар тоголонулар. Маныха министерстве информационный ресурсаларгар вовсай физической белемерчилилерин жон көрүүтүгөр тахардылар. Итине таханан кыйы биохансыла спорт барыгар 90-ню ей сағаланыта сарсыр даңы сәрәккеға сүйіз сүрбек ехе сұрытта. Нехеленені күтті білдер фитнес тренердер бары ирде білдері тұтуған үлләтілер. Оны тәңе дуабаққа саңа жылағы онлайн турнирға сүйіз 10 сәтті кехе күттіңілла. Манны күрді қабанына ақтарайынлар аммаға, Меринайге, Ленскейге, Кебәйге, Таттыға, Усалданға, Усмаяға онына қаңаласқа ұтылындылар. Сарсырдаңы соны мөтетеннек сетегелі ақ күні көрсек қадері. Бері директор бітігер мақтанабы тәшел бақсауыны еген vkonline.ru сайт қағы қытын сөп. Бүгін олық ұлдыстар бұл бардыча тұханнағы, онына тұхалағы кәпсілілер. Ол күрдің ұлысқа бей жылыны жәбігі қайдақ тәрінеқ бүтін сөбі, қайдақ ғранылық бүтін сөбі, ол тұхынантын білген бігі сейілі білек біт, бігі қажа өймекөнтін, ұрақ өймекөнтін ұлдыстағы олыра бұд, кені сылғығы Тарас Тимофеевич Дягилев бігі ғасырдаңы студия бұд ұлдыста. Әмеканалық тақтың саңа жылына әрді дейбен, онында бүтін хақарин жан әлбет саңа жылына. Наға чөй. Сәб отын, бігеға білген жүкүскай көрікке бастығы қаластан 11 қасқа дүрі өреметтер, бігін қырадыстымны ғасырды алта жастырығынан. Онтың өймек өңі бұл хамай жа тұмны кейінігер, тұмны полюғығыр жа қағы. Атын, үдірі күн бі он хетті де, бәға чөдін хеттігін бұл ажы бұта чөдін ағыз. Бүгін үтін үтін көрбақ әлдің бі он бір бұл ағы. Оны бігел бақты кәсәп біте, өймек өңі олық қар қойды түспіте ден. Бұл бігі қыстық қойды көл біте,
Тарас Тимофеевич, бен төс улгакны. Би сүсүр балтаты бен итен турабыт деген, э? Онда булана тох үксе тох. Үчөфгүнө тасагарабыт. Же бу мана хылгыны жаяналар докко көр докко же дете же үле туспа үле болады. Мана энже бу начинающий фермер деген же иккете гран ыл битебеккенди. Аха бу манна хайда биге үле лехек бетен сөбү билген биге республикалык доктор көрөндөр эми э биге ме манна гран үле лехен көрө кабара битке хайда гону каналлары ден интерьер гир болок тактар. Мана баалыста капсириң болдор. Амбастан икитенчи унчусулакка хаглапыт каштоодун. Аха. Амбастан туң да хогада. Бастан булана урут агам бу көнө кылгылагы да. Аха. Эки бет дагы да. Аха. Уну агам бевер бет дагы да. Аха. Көр хетти мубута. Уну уну эми кылгы агам ката жер бул. Иш кохонун бедерет. Аха. Э? Онтон кыжыктеринен үдөдү үдөрөбүтүн. Уну Телинен мурам ровно тух хагаламута. Начинающий фермер ден гран. Ага. По линии мисы коза. Э, он бастан очлог интернете мерте хосете. Он корка айнан калбит. Ага буна. Он кадам бит мисы козка хаджам дойду тур управление сельского хозяйства хаджам кадды из кохнак буларын. Хибилеш бит. Хибилеттер бит. Он улан разведение куска пород лошадей демин бизнес-план рубитым. Ага. Он улан хирим документуинин күч конструктор. Аха. Ошолго фер документ оңгулары тугат. Түргенете. Аха. Эти мусустарга мусустарга бахалан эти конкурс агаланар эте. Би кылыр быт быттын январда халапыт, берден жүрөтүн. Уну иш кон хурдак бөттү. Мен кына бут би кысы кус техника тибет. Уну би бахалабыт демит. Буланапыт. Уну уну иш коннак Онда 11 жыл тукта. Софинансирование лах бегатта. Колор миллион 500 кыттар булакында 11 жыл бар булукта пошоккар. Онда бартын шутун каяан банк справкалан. Онда Аха, Тарас Тимофеевич, отун бу кихи эти документин толорорго, иттака кадар э жаныс толорогчу. Ону хурьерге холобур бу мен гранга кыттар бар хурьерге дагана кадар мен яхал кытта ырхан курдук чада. Хайда хурьен хагалырым туугун бар таба. Аха, ону хантан бартын билен олох бартын бен хурьдуң да. Ону булана үксүн беби туруп бут. Аха. Онда мен күшкө мен мис хостер мен көмөлөлөр. КФЦ ден бар. Тох бизнес план оруга тох хүбе ама булан көмөлөлөр. Кадан он бүтүн кадан көтөргөн. Тургосу бирок келдилер. Хене яха кенлери кытта капсита хаяп кабере менден келлек өйдөтөлөр булай. Өйдөтөлөр. Манны курдук бар. Бу манны колуру манны пун хитарылып атак. Аткын кычатан бер. Манны иш кохон өйдөмөтүн деп айтылдылар. Хорокторлорун үдөл ба хурия марын иш кохон такпап булганга. Бала бай хурия гуд булган. Хору экидечи бончокко хору бачалгын итебин. Атлаган. Онда Вала продукция хылгы такытыга батчы булукта, батчы хылны мехе результат келер дин. Кепсиг. Атан туз бен ханагар бу манны граннар дэ кемеле хеллери. А манны гран хүддәк булады. Ки бу стимуллар, мен кулура Беларусь трактор бутым очылга туймады дизинеңе. Кулур балтара мелүн дәк була мен 900 бехон тынча бутым. Аха. Оны оны кытта туу. Оборудование тылламды. Аха. Өлө 300 күдү бар бута. Он 200-нче термин дойдуат термин убагалар атасып. Аха. Э? Он уже атак патруб уже биге эрел булай. Аха. Он техника усок бул отмас жетиге эре багыр деп. Аха. Кагалар. Он старт булай. Он онтон токтап. Бес уста да чөттүгүн. Аха. Ол бүтүн туна. Он токту. Хылгын төбөтүн аксанын төбө жыктак урубук күнү бизнес багынын онту атнадагымды. Аха. Атлаган. Бебит итте токтап эден бебит. Ол бекке башчы забой бу карата. Үксүндөр ийте туруп. Сылгылар көрөр көрөн бен хотогонор көрбөк болок такынды. Хок була. Мен кыбыланда күшкөмө булар убайдырын баалар. Тастын убайым Новгородов ине кентине кетишчи. Бир балтыл хылгытабыт.
ойдақпын. Отличный сельское хозяйство. Основном база хатаркини кураш. Он келевара уем дягеле Александр Тимофеевич Мулер. От ти тиге үдетрехенгер. Күшкіме болып бар. Жонго тугу билени те кол бара бу манды курдук эми теринен багалак журнал бактылар яна кайда. Эбетер билен хылгылактар болу, белен хашты көрөштө хаджалар аны хаддар тенитен ду эбетер тенник гран оңорондор бу кайсты бана хайнарар, улатынарар курдук колобур эйттен иштектерин багар болук тактар. Боростойду. Главно күч та баганада. Уну болганда кирен эле тактын кевде дис. Уна тухчу үдө ту аны арттан турулуп калады. Туура. Нар хылгынырып күлүнө муудама фуланды. Биздики көдөнө 2 болон, 2 болон көрөбүт. Күнгөтүгө аз күттү көгүнүгө. Анта хот уем хотан кала үчүн бети көрөр. Бүдүн болан. Бүдүн аттар кырады. Бартан очого токту. Күчтө. Аны яха барыс эмет төр келен. Кайсы балак ке болак кана яха эми барыс келен. Аны кайда улеле тагат эйтеттүн билекмин барын. Атын Маста кылып бут нару байып бит. Он тутта бу планы кура икки тип агая тыйга такка мара метрүдлер. Элер жан. Оттон үйттен түйттен же Тенен ер бар. Тенен ен түрөн барар. Онда тук онан ара мууд нарсы ябы жана. Баста кекке онду иттек битти. Оны бул туга продукцията хылга биддер келер бу. Кайда астыга окпай. Атылыгын уларды айтып булады. Этин атылыгын атылырына. Халкы жонтон көрүн үтүктөр болуп кетти тух жана атыр бахалар дийтер болуп бут. Косты бахалар кетти атыр бахалар дийтер ман хас араралып. Онтукта бут латтыктан да мен айда хабит. Хас кетти микро тух катчы кирен күндүк. Жасырдыктан бияка хүбе бага бердиң мактанабыт эгинден сеттерин билген бигине өмөкөннөр көрөрөр болуп тактыр өмөкөннөргө биги истиң агат дебити энерге хаңа жылынан эми тиреп дебит онотон эха Трасимофеевич мактанабыт эсе даганы үнүнү сайдыны бара түтүгөр чугай оно доробияны багара халабыт көсөк кадери мактала таңге бол күн доктор бу сылтан саңа күнгө саңа рубрика таксыга биги бир деле ахмет Карина Семенова спорт уонна үнкү көрүнөрге колунан көрүүгө бу бүгүн колобур Карина зумбалыр зумба жана андайду үрдүнөн бу мөлүөнтен жон сүйрөгөн сүйбүтүнөн биллер онтон сага силерге келбете аратта манды чугай дээн сааттан тутулуга суук ыяаныттан белемгиттен тутулуга суук ким багарар багалак кихи жарыктанын ата простойдук өйдөтөр болуха биле билген ырайынатыбытчы араз эчилдигейин барабыт онтон манды үңкүлү үңкүлүүгүн кихи ырыан хеп онун настроениян кытта көтөгөлөрөнөн халгы же зумбаны кайда үтүктүөк кохеби кайда оңоролулар аны Карина көддөрүө Итеседенен кинди доктор бүгүн биги зумба жана атак спортивный үнкү көрүн кытта сихири бисех бит. Унутун бүгүн бу билигин меха бу үнкү хатанда бит тууга бит. Аны көрүп бит. Мана меха кебеле жөгө жене. Привет. Билем мен. Биги жаттык мине тандар бутунда. Тамас бут дегенлерне маны жерген эмине. Кинастрегенде кетеген аны камсыларга мейдара тамас болунады. Зумбага мандык рыбакыны биги баанымы камсанып дегер. Камсаны бут эсе шекилине болуп кеткен. Аха, жаһап, мен керем. Ау бу зумбага булган албек байки үнкү курдук Аксанынан барын үйрөтөр үйрөтөк канады дийханыр. Аны булган зумба нук болбата, би зумбага интересней болгон деген бир эме түргөнү кастын деген тренери көрөңгү түктөн жагат. Тута мести тиге түктөн жагат. Антон камнаныйлары бар стойдар, анан бастыкы 200 жаркентен уже барта бар табулдар болгон жагат. Зумба вебсайт өткөрүлнөк. Ал курдук ригитон, сальса, кумбия ана меренге. Бүгүн жене ригитон көрүнүн үйрөтөктөх. Бу көрүн кии ивитен атагын ийин мочиңдерин күздөн камнанарына дир. Бастыгы камнаныбыт биги бу ивитен көтөгөбүт. Таңлык бут аягыстыки көрөр. Онна эме күрдөм беребит ивитен. Ман аннина бут. Онна бебит ханастыки хама бут. Икиде. Бир, икки. Антонлардан беребит уңа деке 1 2 1 2 мана токтубут онна бална маравут
арақ бұтына іспетімен. Ондан бері түтер барауыд, ұңға тағы әккеті, қаңыз әккеті, ұңға әккеті мана тоқту бұд, или бүтін әме кітатынлары бұд, онына балына бұтын оңыр бұд. Үйкендінен жәй жаған кітатынларыға. Тәхі бағар, дәңқы қайдақ табыларынан қайдақ үші. Өсенден бұзың баға дәң қайдақ бүлдіргінен қамданаға. Атыны да мұрғын хөт, ғаламын дәғар бәйелей, онына үшігі жүріп ағықтақ. Мәні қамданғыр бұтақ. Мәні қамданғыр бұтақ. Елі бүтін атақпытын бардың күдіп. Анлық. Онна испит. Аллара баттан берет. 2, 3, 4. Онта ливитин көтөгө бит. Онна мия бу анна ханны бит. Ливит бартыр ле 1. 2, 3, 4. Катылы бит. 1, 2, 3, 4. Онна ливитин көтөгө бит. Тен. Анина бит. Ингиютаттан белен болды бола. Проханныларын билген билген музыканын барын көрек бит. Жүрін кенен тұрғанын алыста. Зумбаға бұлағына маңық бары кәнінен дұр бейді күтек біттілі. Емінна зумбаға бейге қарық бұтынан, қамсы тоқ бұтынан ғаңар баққары, үлі бітінен кепсеті біт. Оны тақсат өт. Үлі біт. Аллара. Әнена біт. Кіте! Еге аяқын үйте ізінен сүрін қамынылары үйеретті бейт, үнкіден дүкірдерді бейт. Оныттан еге күтатын, дұровиятын көрінің чәл болып, онына құрып бұл үнкі күрдік мәстірін елақ болып. Жәті күрдік әйге мен зумбаны көріңіз қадары үнкілі қанағат келбіт болуқтақ де. Әржан зумбалылырды жоғызытқан? Ола білбәді мә? Білбәді. Ода о қайықтырын хөп қатша қоқ қол өттігір хөп. Олар өттің қадары дейін білі... Әрін мейін күнәдірін ха басы өтті. Зумбалы қарайты мен әкпараттың білі сүйрінен ұнамандык де. Мен оның ұлағының білі әқтінің Карина бұ сюжетін, ғаңа сюжет құрық таққар болды деді бітті, оны бігі білі әқпет. Саңа рубрика. Саңа рубрика, ол құрдық жұлыс зумбалын әпті, өпсенен әрджін зумбалықтарын әпті, оқты, оны бігі әңізгігі білі әқпет қаяндағаным. Илжіттер балылар, дұрабыларың әрге ғаңа жылынан оғар дәқпіне Лермонтова үрбәетті дұроб бір бастықы падиығығыр олар бұл бұл тұқ бар падиығынан нұтчалын сақалын төт әтәс ұылы бұқа бары аймақты құрдық олар бұл бұл. Саңа жылы падиығызғы үйрен тақсан көрсіретті біт. Оғалар бары бірге ойнатшы бұл, келеп, туыз бар дүден үйрек әләтші біт. Білігін ғаны-ғаны тұғы оның олық соқ болы ден ардығар толқы үйтуғындер. Дұрабылының мен кәбәйі мүкіжұлттан сұрайыбын бейгі ұлысан бәрсен олар өбіттен. Үрут тағын ау, жомыт ұндық оралары толы лейін бейгі мен ұндық олар өбіттен ұриялылар. Бейгі ұлысқа барсын сеттір бұтын күтті жүгейдік білсе біт, оның ғыр ватсап ғұрупалақ бұт, ұнтын қораттағы сеттір бұтын күтті. Оқ дебітті. Үтіу әссірдінің білгін айтай мекөнтін ұғылжып бұтығар құриялылар тараз дәгіліфке ғарды өрәммет аммағыттан жән істің әғарделерін түрерділер. Сәп ота бігі салғы баран ебіт, оныттан жая бігі бері бітігер үтіуекін доғыру. Семен хейпсеп әймекөн әмен айылғаттан ұраты таланнақ кейім. Уран ұз қартысқаға түхәрәтші болар, бұ көрөбіткені объективінің ұраты кәрәт үнікке елға бәйтін ұғуырын. Аны тұран әймекөн семені құхоңы жоғырын істияғын. Түннігім ұғырда қойута, айылғым құхой бұт құхоңы, тұллар күйіс тұрымын ұрыда, кәрәға ұғуяр сүбәті. Бар әбет, барығы сәмәр, семіктік сәргер сәңет, тапты көрер қараққа мақтана, үлләсте кәрәтін сәмәр. Олық тұлларғын Аллақ, оннық жікте алыптақ, онны оғыр, мұз күрі бағалақ, оғыр, оғыр ойу үйінлерін Аллақ. Таптығын кәрені тойар бұн, олығыр үйді ұлыр бұн, олығын жіктені көрір бұн, әйеқі ұтары ұна бұн, жә ете күрдік айылғалын бір тәтімнәқ өймекөн сәмені. Өймекөн сәменігер бігі әғарда бітін, түрерді біт. Салғы барабыт, астаған жылағыры білдерге ғибыдыды үйләтін тұғынан бейеқі. Республикатағы солғы ескі құттала соғы болары қатшияр сударыстығыннай инспекция пропагандаған инспекторы Күнне Иванова бұғасы бәсікі скайпнен өт ақсар. Күнне үйті әсірдінан? Күнне үйті әсірді.
Ütüyesar sırdanından geyiye, cılız, ütüyesar sırdanından kündü sana künü köreçiler. Bastatan turan barıgıtın sana kelbit sılınan, ona bu barahani, sana cılığa barahaniklarından itiydik istenlik eğer dedilbin könüllen. Barahaniktağı uğun örübül künlerge gibi dıdı inspektörlere sınyalana tohtu bula suğuk, solga iske beredegi körür üleni ıttılar. Köhü sılcır furgonuna Kamaz Temirkölönü'nün Respublike Federaline sollargar Bülü, Lena, Kalıma, Ayanın sollargar beredegi ere körür üleni bol bakka bu jongo emye kömülöstüler. Kolubura kılgastık kepsi atakpine Bülü Federaline solun 300 sürbe ağız kilometrgar brahaniktar biremelergar 92 günüger ilbeneğe tibekke Suolga Toyota Alion markalağ temir kölü suoltan tuaran sıtarın körün suolparka kömün ordular. Temir kölötün çıgastı garajka uğan kömülöstüler, uanna suolparı beyetin ühebülüge baran iher tuhayan, baran iher ayanın mestetiger tirerden berdiler. 90-100 günüger öyme köyünü Olçan perivalı diyen bar, ancak haydağ ekstremalinay bu sol bolar manna. Nasilonay bunlar sürde ağırağıtlar, sibes, soğuk. Onna büyüğünden taqqa tımlı gradis etibet dolağına. Ol, onna bir bu eder soparga gazel masığına da alcanan turargar kömülöstüler. Onna bu sopar tonmutu neme iriyeren kömülöstüler dekkohöp. 95 günüger onna anabar. Ana bir federalni solugar UAS fermer ölön teminege baran her soparga bu 3 erkeği 2 çastan orduk dvigatel motora masinalara alçanan ürümü neutralların körün bu soparga sputnikovay sibahinin sol ülhetlerge çoğastı taksan canma billeren emeğe köme ordular. Jukuskay korakka emeğe bir gibi de inspektörler bit sürdeğ küzdeğ üleni ıttılar usiline erişim toktobolu hoğuk sinyalama suğuk. Onu çoğlan ettek 90-100 günüger tüyün arasiyandan bildiri giren Lunginova ulusağa maske umayan erere diyen eğitimleri giren Nikolay Aradionov onna Vasily Maksimov diyen inspektörler Suluspa biremetiger diyenler bağdırığının cunu bıhan kömülüstüler. İki sitede suak sokonay sahan sitelik oğuları vanna sahasta ağacakları. İki sitede üstünlüğünün bıhan patronlay masınalargar spetsluşba keler dılı ketehenler diler. Vanna iki sitede öyü suak sitar erkehine bıhan sibihi salgınna taharan bu medikler getikserdiler. Bu operativnaydık tuttan bilgi inspektörler bitiger спецслужбалар ванна болокто жыйлык доктору улакан мактанларын тиреттелер. Билген даганы көрүл бүтүн курдук сүрдө 90-ны бут хатымлык ди. Үлө салгы бара турар токто була суук. Өскөтүн сулга араз болор бир эметигер алжанар бу алжанан эветер тоңор ингенче тоңомида болор бир эметигер bu kabahalısta gibi dedi cihurna çahagar bilirler ki diğer kör dövbün süs sürbe sette ona 35 sürbe ki sürbe ki nömerge. Ona kılgastık doğular yıllar boğulurlar diyen ettekke bu 90'ü bastıkı künütten sudarstivine poşlina rekvizitler olardılar. Bu bana bilgi sahipidir giren körü kötün tüsüp onunla enneke tölümü taksini ege üskütün hege tölümet bol lakıdına on tokaygıt üst sıl cimnek distivitenlerden den ağırlanlar. Ona profilaktika tünen tümüktü eminine kılgıstık etiyekbin bağırabın bu bilgin bir süddeğ tumamıt koyu onunla tuğuktağını solgu köstübet bu bir masalından da sıcımın körübün onunla istemin diye bir kurduk onun bu olok paralarga doğduğun kol bu hıcınceğin etiyakbın bağırabın sopardarga. Ona satı sıcaatçılar olok doğru suolu anal көңүлләнер эреселинен дуаран ген сүбелибит тоона ууду тейтер келчиктери оголор го беяга тигер таңас кытыгар русак кытыгар сумкагдыр ийлинин бу эги кутталы суук аяңы тугар ген сүбени эдебит онна каяндагынын оштенка копишоңга бу бартемейдир
онна тоқ телефонға аралжыйман деген сөйлейді бит. Оғылың көсіл бірабылатын өлі түріптер саната сыйтшын. Күнней мақтана бұд? Аха, мақтана бұд айыға әйті көрдіг отта тұхалағы хитнерейлері берергетер. Жақшы дағаны білеген аяңға соппардар олық сәрақтақ болың, хатығы да қама ғаддар жон білеген өттон білербі көрдіг күхімыт қағаңы тағыр да тұмны көрдіг тұманнақ. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Впервые в Якутске стильные и роскошные шубки из натурального меха от крымской меховой фабрики «Do It Fur». Новая коллекция. Все изделия из канадского сырья. Модница Якутска, нам есть что вам предложить. Улица 50 лет Советской Армии, дом 3. Торгово-выставочный центр «Сахабулт». Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Мы воплощаем ваши заказы в жизнь, изготавливая ордена, медали, значки и памятные знаки, чтобы вы могли увековечить знаменательное событие в своей жизни или истории предприятия. Драгоценности Якутии. Дети курдук, реклама битте, верикате. Салгы бит бери битен күмбүтүн үйрөтө көрүштөк бүтүн бүгүнкү олус тенситигилер унда таарылак болууга. Оннок. Себепте биги бүгүн ыяллар тустарынан кепсете битти. Чугас ыяллар бут бала бәбит аймактар бут да курдук болалар. Дорабаларын ыксыгылык кытта сәргә кепсете хасылжар ордук. Иде хәде се тах битне урут ыяллар бутыгар кытта берсерете бит. Чугас ыялын оголоро болса май биргу улап бут оня бут доготторун уркку кемне. Кихи кихини кытта ыял ыялы кытта алтыган олордогона. Олоғын сола сырды қырас болыр, еті мәне тыл болбадақ сұнтартан бәне. Жақшы, хорық жон білі аймақтарына ағар чүкос күрдік болыр. Дек ұрып, бәй бәрін күтті бесе ғыз алыр. Еді әлі оғына қолбыра әд бәрсәлер, бәрескелін әқі әмей ағай, бес бәрескелін ағыр. Оның ағыр білі күспітіға, әрген ген ұсты жонды бардақтарының Көрәтші бітсен атын сұрыйыр. Үті әсірдің қоракы ғылғын күтті дұрабылы ғырды болаққа үшігей құрдық кентілер. Жақшы, әпкейі дұрабылы ғажықтақ бөлі бұл шуға сұрыларын күтарым. Бігі ұтарылыр ұрыл бұт әдәддер құрық ұлсы бәрсе ұлыр бұт. Өсі бір әтті бітігер тұғығынчалақ бабушқа олары құрғы кәлі барахы жаларынан сақа кейтін серінен ұғылы күтті, білсе көрсе сылджар еті бейір көріңе дейханы бұд. Бияқы түттірдін сәсеттер бұ дұрабостық бұтында дұрабоспаттыр. Лиш бұ шуға ғабатынлар дейбі күрдіктер дейінеме. Арас саналар балар. Салғы сақа бұ сергер қалан тұрғын білсе қам. Бейін соғыр ұлыстарға тұтағы сұтыт тұғыз, бүлі бәлі ұлыстарға ұтыт ұтыт тұғыз, өліен алынтардыдан түрден бір, түрден түрд, арға ұлыстарға ұтыт түрден градыстымны. Қалыман дегер ұлыстарға ұтыт ағыз түрден үз, жаңыға түрден үз, түрден ағыз, құтығылу арға ұлыстарға ұтыт тұғыз түрден кек градыстымны. Жүкізге көріптігер сарсыр дұлты жастырғынан бейін градыстымны әте, салғын баттағына әтті 109 мм дегіне әр. Күн ұстыда көріптігер тұманнақ болуған, күнігін жүкізге көріпті 4-дін сәтті 4-дін ағыз градыстымны 911 кластырға активеруіне күн білдірілдер. Онтан басы кластын ақсыз класқа дері, 910 ақсыз күнігер дері түмні күннер білдірілі біттірінен өрәмметтер. Оның бүгін ұскола барыта дистанционна желеріттен олырын өрінелілер. Сәббейе қаманны болағаны қартысқалары ұйтпыттыр. Хәп сәсеттер бітін қытырын ға бірге ғыджабытте біттір. Евдокия Леонид Сабакеннер, Анна Михаила Фимовтар, Валентина Антон Аржаковтар. Оның сирастан ғынынан оның оғылар бұтын да бесетке күтті тұтта бұд. Бартығыр ғынялаңа бірге ғыджалары біт. Бұл Түй. Өсі манна бар әп, манна бары бірге оларлары бұ ұялылар бола манны көсілдері бітті тұқтан ғыры. Бұ, бары бірге. Бірағыны қолуын, өрі көтуі болуын, тұқта болуын бұрғы бірге ғаджалылары бітсәп. Ұялылар бұдың күтті бігеме саңа жылы бірге көсілдері бітті.
hangi yılı kıtta bir göz onlarına oryalların kıtırı kösellere bit. Halkı Respublika sürün sonunu görüyor ki. Бүтүү хастардынан сонун көрөгөт студияга Виктория Федорова үлелибин. Республикадагы 2 номердеги балыга брастыра МРТ кабинети агылыбыта 10 сыллах үлөйүн белетилер. Медицина терилтетигер тустак кабинети 2011 сыл 90-нютугар арен үлелеп биттире. Күн бүгүн балыгаган омно 2 МРТ көһөлөлөр анал аппарат көмөтүнөн манна кихимейитин сихин тоногоун сүйөгүн сүрөгүн онтон да атын эс органдарын баратын керете. Чинчи эркектактар. Оюр кылын аксанын элбетер соруктан быйыл булун улугугар ураты харыстанар сири тери яктыра. Бутугунун экология айылганы туганы онна оюр кайыстыбатын министерстветтигер эгетенердилер. Ведомствога чопчулабыттарынан бу сири жийкей таба өлөнү өлөн популяциятын карыстыр соруктан оңолдулар. Чиканевская хаялак томтургар терилер 614 тыгынчы гектардах резерват, ал роза ранжифер Чикановская ден аттыныктах. Промышленная компания сылын аксан каллантын жийкей кыл аксанын чопчулур көлөлөр. Кихатага үктенмедек сиригер жийкей таба өлүөнө өлөн популяциядын капчагайын толгон бир гана бар. Экинчи сүрбөс алга жекерген экономиката программанан чурапчулугун улуктоорун дохуота 33 миллионтен тагыста. Тустак программага 7314 жекергентен 4532 ыл кирбиттер. Эрде Якутия сүрбөт үөт каналы хетенер битинен чурапчулууга пандемиянын себестен 9 кайыскалак өбүл программатын үлелеп бите. Ол эгер Сибине, Курусса, Тытыттан теплицалары онно огуруу атаган олордорго сир участоктарын түңөтүүдөн сагалан, нехилене КМ тараңатыгар аганан өлүнөн көмөгө тие. Томорон тымныылах 90-ны эттан кая эннекини көрүлөнөргө айылган абыт кеме. Монун да болу былыр-былыргаттан кихи келери тоюннур иделек. Сахаларга ол барыта сиэрю кехи кытта ситимне, жокускайга, арчы жетигер сыллата, батчаларга таңка кихелере болан ким бүргө сүрден түөрак бураган белгелири. Быйыл оннук жон мустуулах болбатырэри жыйыгы уокка сербейде көсөп. Дагатан эттекка быхабарылан сетту онтан такса таңкон нюта баара билер. Биги жоңбут серге бит урку үгестерге колбарат түрак барагыда самай тени бик көрүнген өксөкүлө хурьер бу боллагына оттон оюттарга да бар кине биле булаягынан бараган хатанар дуу хоокту ден эрдеттен биле турупка киренине көрүлөнөр ден он оттон этербес камтырыта ден бу индинен тийдегана аңга тийдегана жылбын токтагына этергелы Mahalle hoş etenge doğru hükümden, ondan olabra kendinin tüher tüganiyer iti seretiyim bolar. Aha onunla vallana birinci ürektek kölüne kinigenin tayar. Сахасирин сетте тыгынчаттан таксолоктоого бүтүн Россиядагы дороби онно спорт декадатыгар кыттынылла. Бутугунан республика физической культурага онно спортко управленияда кетинерер. Ведомстве салаячта Арнольд Мохов этеринен тустак декада терехиндере спорт кресыгына болбакка кас бийдикиги эт каны түнөн бээтин чемдигирдер кыктанаргар тоголонулар. Манайха министерстве информационный ресурсаларыгар вовсай физической белемерчилдилерин жон көрүүтүгөр тахардылар. Итине таханан кыйы биогынсыла спорт барыгыгар 90-ны сагаланыта сарсыр даңы серекке сүй сүрбек ие сырытта. Нехиленени кытта биллер фитнес тренердер бары идде биллери тутуган үлэтлер. Ону тенге дуабакка саңа жылағы онлайн турнирга сүй сүйін сетте кие кыттыныла. Манны курду кабаан нахтарэхнер аммага, миринеге, ленскейге, кебейге, тааттага, усалданга, усмаяга онна каңаласка ытылындылар. Сарсыр даңы сону мөтетенник сетихилях күнү көрсөк кадере. Бир деле актер битигер мактанып эге сөлбөк сонуна НВК Сакаден сыгырыга көрөкүтүн нагы кытын сөп анна Якутия хүрбет төт маман тоонун НВК Сакаден каналы көрөкүтүн сөтө бу биги канал бүтүн. Ди Play Market'тан оны абсорттан качай данлык кытын сөп боско. Хаз бидди ки күнүн бланнанар. Эн жууста бланнанар.
Ата мен айберен оран көрөбүн. Тон бу мана. Канада ганы хурмаккан хаябаккан. Онтон гороскопко тэхтэгаян. Ол сиздин таяыбын, менжи көрөбүн, күйтөбүн. Хеп бүгүн. Хеп тибеси хер курдук болот, де? Хеп тибеси хер курдук болот. Хеп холбура бүгүн буланы сулустар бар бытыгар маны киллере бит. Үп харчы ба прогум бу күн баһарар табыга сохо бит этенне өйгүтүн санаатын сааланын уна болгом тоотун чугас жоңгутугар этенне же кирген этигер тухайын ден. Этеллер онтон белелерден тох ден сөбелилери бүгүн аны көрөккө. Қой белелектер, тұс сынағыр әрі итағай, торо жонтылын бәйгір наға чугастық ұлынымы, саамай әренер чугас кейгеттен тұғыда кестәмі. Оғыз белелектер, торо кейгі кәлғатығыр қараққын сабыма, доғырың бағанатын күлілек оңыстыма, саңа кәскеллеғ білсіхи күйтер. Игерелер, ұлсыбыт үләғын тихағар тердерге бәйенген негер сыйылы тұрур, сөптіғақ солтан қалбарыба тұғыттан білбәт жоңын күтті бодырғыма. Рак, саңай геға бәйіғін үшіге ері өттіттен көрдірі хата. Баратығар көқтіғақ бол, дүген алырыма, сүйір көт. Қақай, әлбәқ сыл тұқарым өнімуд опық күн тұханарғар табығастақ кем, тыңан кәлбіт бапыруғы сұдырғытық бұхарын. Кыз, үп қарчай кетігер үлелер боллақына болғымтылоқ боларын ирденер. Желі ақтырген күтті сыла сүхенгін қарыста. Ұяғын, сәрақтақ боларын ирденер. Жоңы мәні қарчы ез беріме, күн икі саңырағар соғытчы көрсігі күйдер. Скорпион, ұрағынағын олыққы келдерерге, санабыққын толырғы табығастақ күн. Онын түгені мүтчі тұтыма, кемен кейреніз. Оқчуд, болы тұрары сүрек қарчығастық ұлыматын ордық, санағын мәні жоңы арыйма. Чубуку, бүкін үгіхі бұланнама, бас көз жоны күтті көрсен күхалғаларғын бұхар, дүкімендерген хетер. Күрілген, Султан Хәрәқтәк бол, ұрақ айыңға тұрынума, санағыр барыта ән ұтары күрдік болу, ол әрәрі әрәлген сүтәліме, харсын атын күн үйіне, онны қиылақ ән болу. Балықтар, саңа сағақтар арылықтара, ән қи батыған ден суық болу, аға астағы жонтон өйе бүл үлін. Курдук олус тен чөдүк сүбәлиллер мактанабыт бейге сулустарга уна энен сеттеремит күмбүт олус тен стихирак тахарылак болун деген баарабыт. Онны коннуттан билген бейге теттик санунарга болгоюкка. Ол курдук жону ураты көстүнен санургатан үйөрдер жикти жарыктак жону 96-10 градустак томорон тымныта жега хайбата. Татты олбатын Михаил Иван Бапосовтары қалың қары кәне хелек, ортотугар сытар кең әбәбетігер 5 қарақта қарыс қал бәлетін оңырдулар. Саңа жыл өрөбүлерігер Иван Уолун жылуғу, қораттан кәрбет бұраттарын Трофимы, сен бұраттарын сақайыны жағыджан қары тәбістерділер. Оғылар қата илғаға сылжан үйірі, туғары хонының орын жон бұғытынан сирейдейін, қарақтын, сырдан, чағылығы бәғолер. Жігер маннық жарық оғыларғы оңы күрдік бұл бұтынығын, ағарғы суаттуырға, қарағанан қолауын аттарарға, онтын датыңға ұғыер такайар күстәк боллаға. Бұ күрдік Михаил Трофимович сонынтын сонын бірайықтарынан олықты оқтару үйердер ұраты түбікті. Оны Михаил Трофимович кәбігігі істің әғардәбітін тіреддәбі тәхігі республика бұтылықты оқтары ме оғылар күтуін сенлергетін күрдік бұ күрдік жарқтан иқатын сөп. Салғы бар ауыт ақсы не хүрбет өрдіс күн өттен сағаламыт агон ден ұсыран кені күн бүгінер дейді кені театрдарғар көсті тұрар. Бұ манна Алексей Нұжны ерісерді сүрінер оларға Константин Хабенский, Иван Янковский, Стася Милославская онна да атыттар ойнабыт кенелерін жон бейребілін ұлан. Кені ұна 2 час 11 минутелі жанра драма приключения. Кені рейтинг көрі болаққа кені пойыс айты етінлерінен әтті ғылы, әтті болу сүрден үрді көрдірі болыр. Антон Афиша екіті точкору сайтына рейтина 9 сылай 2 болар. Бағарнай ұнына бұғабыл тұғынан керейческе историяны әгеме көрі оқытын сөпкен кені театрдарығар. Әдәлілер. Сәпота салғы баран херіп олаққа бұ өрі бүлге олы бәтер бұ басқығыняға күнді көрі өтчілер бет. Бастың сақалы ұрғалары бұғарар үрдел националі музыкалі береме беретін өрі бүлге 97 күнігер. Сақа телевидіне тігір, онына тетім аражы тігір, көрің істің онына сәрген. Сыл ұстатам тетім сақа аражы тігір келбіт ұрғалар хит параттықтыры. Ханны ұрғалар жа бастың егер келбіт әбіттері. Жон ханны ұрғалары сақастан сөбілән істері бітті. Оны бартын бігі бұр өбілге басқы ғаннаға білек біт. Сақа ұрғатын біремеді үрдел істәтчілерге, ұрғаттарға дағаны ұрғай атчыларғар ұлақан
қыры бірағынеге боларын. Анын өрөбілге үрдел националіне мұзғайны беремені қаяндағыны көрерін. Аха, ите қартысқаларға бұлырыңы үрделтен көрін асырбыт, арасыларға бол бұд үрделтен. Оннық. Сөп. Салғы барабыт, Нюрбол ұғын Октябрскен әлек Антоновқа селінетін олықтауға бұ оғырочу Тарасова Агафия Фанасиевна сөбелерін салғы көріққа. Қатын чәріттен ұлыс тұғалақ шәріттебіне еқынан кәпсеға бұл біленгі кемге самай тұғалақ жай. Үті өкіндіне мен бүгін әйеқі бір дұру беғаны тұғалақ жа бе әмті өкеде бі күрдік бұл қатын чәрін күрдіребіне еқы күрінгірі бұл шағы дем болын қатынғы үйіндер тілі қатын тілі кені тағаттан үйін күрдіққа қапқараманлық тілі күрдіқ ойғығынан оны өйтір үрдік оны аллар әйттірін қанан бары үйіні тақсыр хаста қоғыз тұққа қатынға бұ таға қара бар бұ оны бұ иә тұрға күрдік болыр бұ бары та әмті әккені бұ маны бұл бүгілер бүт жайыңыздың елдерді ана бұ қаратын ұлан бірағылы бат. Хама үңімтелеға, оны хама білі жазы варқа, чәңірі бұтыр бастыры бұй, ферментацияды бұ қаратығы ғытыр. Ол ең қомиян барын кеніне қағын қыратық барбақ ұрасты түйілдер, хақа бұханан әбедер хүгеннің қыратық күхі түйен барын, оның бүт әбет кеніне. Оңтон, бұды қатын хубата келсір кеніне күтті. Бұ қатын хубатын ұлан барамыт, Растан барам бұд кені неме бұхырауын. Бұқырыңыры бұқыста жыр болыр. Бұқатың ғуатылан барам хейтіне кәме ғабар қалы бұд бе. Қатты зағар қалы бұд деді қаны бұд де үл бұд чәрі бітін ұл қомиян кәлем барам бұд. Кені неманды кір бұд бұд мелкай. Онты хора олық мелкай болыр. Хабарғы құрдық. Ондық мелкай ме тұхалақ болыр. Манты бұдыттан бұ мен құлыры құрышқалақпың бұ туық терма құрышқа манда мандық бір көріңірі бұ. Бір столовы ложканы құтан барамын. Оны бұ іті ұнын, орғы бұд ұнын, ұламын құтанмын заваркалы бұн, оны қаппақты бұн. Қаппақтан барамын кенені. Кейхе оңыра бұн, оны хасырды ихер құрдық. Онтон, бүкені бастығы күнігер, хасырды тұдақ маңды кені ұбағасып болыр. Күнігері ұбағы заварға құрдық. Онтон, 200-400 күнігер кені қойдан-қойдан білі қара тағынағы әттік біт ферментация баран кені қойдан-қойдан ер, оны білі тұғатын әлбәғай берер. Енігінен, жа бұ тұқ бұт жағы бұт тұғата кені бұ ұбағасып болан, олық ұбор дейді маңды әті ұңынан көта-көта бұт кенені бі әлімтірек тәқ біт. Отша бі организмы тұр тұқтағары бі әбіді білбәп бітінен бі организмы тұғар керен кені әлбәқ тұғаны берер. Аны бұ білен қавет кәмігер ұруығына әті нөвісі біз көшіріндері кәпсе тұралары құлындарға бұ чағы тұқтағары көмелі өқтенінер. Ана мен чағы маңды күнам ұнысты қалан барамын бұ мет бар. Нұтыранда бұ нұтыранда меттен маңды чәні ұшқыны бағын ұлан барамын кене қаманы әбебін, әбі. Әбен барын бұ көмірі жаманды қасырды. Оны кейі ә, оны күнді бұл хеманның әбішіні чәуінді ұйығы жық көйіп. Аллергиялар жандыры мен бары бұлықтырын әп, ол үйін аллергиялар, аллергиялар жандыры бәді бірастан үйбі ұлан консультация ұлан бұрын иықтырынады. Мәні кейі іспәтім бер. Ол үйін аллергиялар жандыры ұлтшы үйбіл әм бұрын ергі тұрындық. Бұл маңдық чайы кейі мәні ұйы-ұйынан іспәт. Хем бір организмы ғыннетар кәмінады, ол ғыннетар кәмінгер атын оты ихек қынады. Деме, ұтшығы беге дұруы ұттыпсар. Агафия Тарасоваға беге сүріқтен мақтанауыд бұқұрдық тұғалақ сөбән ихін. Оннық, сәп отты беге сақы сатабатаға соқтен сұғырылақ бұд, оның жа Айта Константинова білген бегіне ағы сапирге кәтәм тұрар Айта қолбона бұд. Айта түйі асырда. Бүгін Айта пирге барғын. Сәділаны гея жылуыз, жәкінді көрәшілер біт сақыставыта соғы берені. Сәңәрін көрін бұ ағыяқ мүнтәнін әйеқа тақсығық біт. Оны бүгін бігеге кәпсәті яқ біт Валерия Дзидинованы күтті кене бұ күрдің оғыруынан көрінгірі бұ маңық себеккейлері оңырыры біт. Бұ тұйымнақ себеккей онтон күрдіққы қадары тұйынақ күрдікте, онтын бұ барықты оғыруынан тегілі бізде. Қайдақ кені оғыруынан тегерін, қайдақ сағыла бұдың, онына өлілерін сегілі біз сияқ бетмегені күтті берге болары.
Саха Республикатын Оксананы тыга хомур командатын салаячты Михаил Филатов бу хасарда биги устуҗы бутырылдыттар Михаил үтү хасарда. Үтү хасарда. Үтү хасарда. Бу Оксананы ты чемпионата мен билер менен бага хангыттан агылына, да? Бу күндөргө. Аха, каскылы болары. Да, биги чемпионат булуттан бу 13 жылаттан 16 жыладылы болар. Бага ха булдан квалификация раунды бу пут. Бүгүн бидиленген кисиге Первый чемпионат был Халганар, Антон Хассел, команда Нонтавут, он надеялся, что будет его комитет медаль Хинкисевит, бронза, золото. Хайдах был лахтагатлари, мне кажется, что Барбо, Ларду, Вохту, Хайдах. Это блин, ситуация нам была на Бихаке, Роспотребнадзор и Дебилина Бардаваратура. У Апсая был Бихи чемпионат, это сюжет Дентитки Хикатта. Он был на Турана Барбике, как Беттер, смена на Нонтавут. Бир күнү холорун үч күнү ара ара мутсмен анан тарабыт. Антон Булана, бу холора жа оксанын тең бир хакалар биле болчу тең болам бу тең бир айдаркалы туура жогору курдук бар булла. Жа мана холора оголор бу оксанын тиги терапевттер даганы билин көрөчүлөр бит жарыктан ыктырым баралары болу. Холора оголор кырдактардан уяр гейманны куржо кен курдук барды. Аха, бир хакаланы республикада холорун бүгүн чемпионатка Фиби бир команда келин кытта хаджар. Окуддук улуста бытыл баралары ар барты оксанын жарык бар. Олор бехес класстын набор болар. Горны улуга колорун тохтар. Дисат олор кытта жаркты хаджалдар. Кружок окуддук. Кашта горны улугар хамы бу кени хайдыбыт көрүн болар булади бу оксанын ыты. Аны туран та бу оксанын ытыга чемпионат олох бу күн бага хагаланна ден биги эттибит. Хайда бара турары бахаста мен хайда ам баста кеже хаддылар хайда хагаланнылар. Аха, антон ам Стамбулдан балыгыны оңолда, бу балыгыны оңолдан баран Роспотребнадзор эми ахар. Роспотребнадзор булана токтору хайыр. Антон Бачаргин ограничения ах кейден. Оно бардын туту хамыт ССП триумф командадын кытта кири тахсы өттүн бардын контролданан термометрия оңолдан. Холорун бастыгы смена кийрен ыпыдын кенттен такан болбудын кенттен эки смена бийде кийрер. Улин сменалар эки дылары где-то 30 минут көддүк перерыв так болор. Били жоннор такан барандар кийрер жоннорго мендеспек кына. Антон Урку кызларга тең айтак кына эм бен бу суже быгытынан кайда көрөгөн. Урку кызларга тең айтак бу билинги чемпионат то асын хогос бу форматта бара турар. Тетикке биржинелеринен. Оголор белемнелерин ийне тутту. Оголор белемнелери болгону бу саскыттан, булырын саскыттан булды. Дикрохты ылыктыкты бул батага. О жерлери олон жыртымытыр олон ми жайыр эбит. Результат этергелы би урукку туттабын күддүк уханык сити херек бит. Но тох основной состав республика сборная жаргын токтоп атага сайын сбордон мупыт бу күнгөттөн эми үч этап сбор бут болотур бу билим билер бу оголор көрүңнергер бииги жаха бу терегерче кисе бит онтон же бу россияда уйдуларга ыйын бардак бутна кайдак бути бииги
Россияны төр бадах бутны би эми кохан хук бут. Ага. Результаты бут баллар хылайын тен Россия медалин алыт. Ага. Тох бутор буллагына билеген буланы би эдер оглого основной тох внимание урук бут булгом тут урук бут. Ага. Улеген буланы кыра оглортон билеген элбек Doktor kedevi, sporçmenler kedevi. Xolabur te ot oxsa tütügər xolabur ulatlar or doktor devit tukar gitlar doktor mənə kətən gör dəqənə onna mənnət xolabur tuğ edəvillər bolux doktor xarxtara yəni şüdü görür. Tuğar hamz əmə sport tuspa lox hamay bir baxın görünə kətana qəliləx bolux doktor bolu da qaydaq. Ortun vasitədən turun bihi xolanı qaraq uxan rolu oynayat. Linzə deyən ballar. Aha. Kim qalqalaq linzə kətin höp. Aha. İlik üstte hindin itni var da kradette dette no onu jerti qahıp onu da sahalığa bir xəbər verdi babula itni da joğur bud o da kız etti de gardı o da gardı kuruk man medal keleri siti hikeleri kırdı qana onun bir xəbər gitti bud bilin ha mir rezultat qədər hajallar aha itun Rusiya urvini taqan atallar taqan nuqlar bolu bilmədim ya di dikdi o vopros aha Жарыктан эме тутулуптак. Жарыктан эме тутулуптак, уолаттар эме куханы уудалар дигинен. Жыңар хамай уолга буллаады, ол хамай итар булчу теси хиттен улакка. Ого дактар иттен да ойнуулар гаранта билген. Жакчы кеннеке кемге көрдөккө кадыра кыргыттар будан местелелер булчу. Мындык тем бар, жот жактар күчтөк болор деген этелерди. Психологически өйсө. Стрессоустойчивый кудук бололу да. Бехаваланды көрмөйт онду кудук. Психологически кихи бәтин кынын нада. Эң кимде оксубат, кимде барахпат. Бен бе ар турун арангын, кыхалангын, бен санагын кыйыкын нада. Антон, бу чемпионатка кайбыттар салгы канны кытталары? Бу чемпионатка кайбыттар деген бу бакары би үс этапыт болдурар. Уже команда вот тох членнери уже билдилер примерно. Bu bir de hek kontrol ne kuduk bula bula чемпионат республики. O kanitten üstü отбор kalahamıt Rusya varıq tağıt. Bu Rusya bu bir hene olan hübbek keçe kılattan 5 fevral gıdılı bular. Olunna Kubak Rusya, чемпионат Rusya, onunla первенство Rusya ağıga. Аны турунже Михаил Михайлович бэйн тускунан багыста бияха көрөчөр бидер кепсирин болор. Эм бэйн кассас кыттан жарыктан мыккыны, оголорго кассас тарыттан жарыктан арга сүбелигини. Ата сүбеттен халым эте сүбеттен бэйс класстан кири кынада. Бэйс класстан. Бэйс класстан тоёха уже хин илите бүтчөңө ситен. Аха, сите хайддан ити бияха федеральный стандарт бүтэн нике бит кыйыр иде билир. Онно боллагына Тэ бэм тус менен кесе атак мене агам Оксанын тренер дирете. Аха. Уайым уайдырым икен Оксанын жартын бутурас кола индигенен тэ ханна да барар кэ хох мине ми Оксанын жартынын мун. Аха. Билген республика команда тынна жаныга бул хажаун. Аха. Бэм ханна улустан тарыт тахны. Бэм чурупчубун. Аха. Центр спортивной подготовки тренер дивин. Аха. Топор буллана институту чевкиги бидеп бидим. Аха. Осколонда мен уже жүрүп чыга спорт школунда бидеп бидим. Ала ар дакт кыттан спорт касана гонатын жөрүн төрөттөр киттен да ахалга онук төрөт чүкүрдүк баран бидеп бидим жордан анден. Сен ота бу хасарда кайын алжы тав кара еха биги мактана бы жакчы даганы мандык спорт эгетигер оголору ухуя жарын хайга буллак сол болур онна бу күрэхте үрдүк тахамга астын оголор беленнен илертен билен турар билеңе кемнете жаң тугунан кемнен биле Bu kalender kanalları budan şu bulaydı. Online ata online. Olurun otu bir hana avutun tüher bepitin ne bittik ki. Akardılan barani yakbit. Maktal buldun geldikler. Ütüye günü bağıra bud. Aha. Salgı bulağına elcitere ağıqı bağlısı. Durabıların korakka bu ciber olur butum 30 yıl bu olar. Bayıl. Urut sana köhen kelbit kemmetigar yıllar butun kıta bilse körse sata bupud. Et süegey. Onu ma... Берсиген былыргылыйлар бу путтен хурялар. Хәп ыллар бу соху яратылар олык сыстар батактырына кайда кара нар кети маны сылжалар кайда кыл төбеһеттен быхлак дене меманна көрөтчү бит бәйтин ханатын хурыяр. Биги буларны мәлҗи берсиге бит ген этеллер тохтен хурялары гейе кенне.
Воплощаем ваши заказы в жизнь, изготавливая ордена, медали, значки и памятные знаки, чтобы вы могли увековечить знаменательное событие в своей жизни или истории предприятия.
Драгоценности Якутии. Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Впервые в Якутске стильные и роскошные шубки из натурального меха от крымской меховой фабрики «Do It Fur». Новая коллекция. Все изделия из канадского сырья. Модница Якутска. Нам есть, что вам предложить. Улица 50 лет Советской Армии, дом 3. Торгово-выставочный центр «Сахабулт». Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Кенен кинди карашлар бит эрге саңа жылынын барыгытын итегистенек агардалыбит оны же бүгүн биге олус интерегине ылжыттакпыт Валерия Тазитдинова. Валерия Тазитдинова бу биге хам саңа жылы мен Аллаха бар ден күрәккә кыттан кыйлах болбута бу илинин оңору номинацияга кине кыйлах адын сикпиде Валерия үтө күнүнен аха же эйген буланыламыт бу курдук таланнах кине каятыр дагыны биге жаңа сергеге билдирек тәхтик кеп сехтәхтик ген ханаттан яха керен олорабын же кайтак сагылабы кине бу киге сөгөр онна мактаяр бу үлелере кайтак оңрогыны жаны бүгүн сехили кепсе бияха Постарая школа Хаспер, это, конечно, бежит это салавду, а дорогалар обуду, браслеты на вот обуду. Антон, он тут, он и Хаспер уже биля обуду. Я вот это салавду, мы next установка. Вот, Антон уже хаста голубой гаджерик там батаган. Он на то балкомбар хоробкага, бисер мартугамараман барахал буду. То Хамасклара поступила после школы кандидата университетка и бирсайн кельпитим, джомбу нинка все каникулга, он на крабрата, пын, Алёша Индин, привет, он кинет на одну тугу на нюр. Конструкторна, он у меня хайир, легальна, он у меня тагара, он именно имеет кейнек это, он не легалил обутым бите. Он там как бы пахает тагара, он не тох, кара детали ретан, тугор тагара бун хаси билюмин ден, дэн бэ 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 Коробка лавти, он написал, да? Он на дивал, по-моему, там баран, коробка, он киллер, он баран. Ты говорил, хай, винди, баран, реку, он никто, куда ты лобутом? Он там, тебе кита, хай, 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 уже хай, хай, баран баран уже хай, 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 беременитер интересный байден чапитин бе. Он то слотан уже балтрагалы бухажет тунавы. Ты, а мы с такой уленьде бу баревит манда кадрюхка. Бу икки силе, ага, икки силе. Икки силе, а мы с такой левин уже он бисер на диемун тетербидем. Икки силе, нахад бахашип калах. Билбететем ханнинг материал тут тербен, хайдах горорбун, олиен. Манник табуллута, проволоканы Нахасым нагагылан гэвис пиппинден, уже хибекки даже форматын хатан оған баккун. Тутпат, дугудағаны, онна тох стебель, стебель проволокаты мен нахасым нагагылан гэвис пиппин, олиген маны ки туттағалы тюхақалар. Кажитаны токи хаста дағаны ордоғына, думандык өлелері тахарар булады. Мен адам пропи ошибок. Боннуге. Ондан жан, бу Корыры бу огору кимден аттагы чешский бисерден да? Это рубка. Рубка я. Нырка яғынах бу. Хас келелах болай бу? Даже бетбетим. Келеем бары олығы. Олық, нырып
Эр олорогун олорун болоди? Эр, конечно, эр просто. Тэгэ беремени ылары. Ата харагар эсе эми жана мехта кастачыла. Она хайдары кийтилме туттахтен сохбутун бер. Харажанга истегендер эми аны кийлетти. Харажанга хайдары барда ырахан эле түгөмөдүк деп ула калар. Харажанга материал мостага түшөтүп болот. Аны постоянно тогору мостага түшөт. Харажанга кенере Проволокан быстро хала на нари. Бисеры маджанар. Короче, кейті мен ады тұптылақтен емес өппедім. Сөп. Онды дәйін қанны өрінді? Кіне тоқ елен әрқіне? По образованию? Дәм менеджмент. Мен двойно по двойному диплому. Москва кейлова өрімедім. Менеджмент в сфере промышленности ден. Онтан и кейлова кетайка бизнес-администрейшн ден бітірбедім. Молодец, кинде. Английский язык. Антон, где изоляция улан хала дейбгенде? Антон, Франция көспеді. Весылы бұл аналар бұдым, үлілавидым. Антон, пандемия тасылдан түннен көрбедім. Потому что визаны не продили. Там префектура была закрыта, олеген вынужденно вернулась обратно. Антон, кем сенекенде бұл хылыбра, хембе пандемия болан, ән бұл маны күрелері орда онде? Да, хембе хамы прогрессим ден пандемия из самоизоляцийга, кем егер самы күштях үлелері уже білбетім хандык проволоканы туттарбын, хандык бисері туттарбытты, хамы прогресс именно самоизоляцияға бұта. Түрген мәді кәспеді, самоизоляция времеті жондар түгірі ғурелары, долго, скучно, делать нечего, ты мені вообще үлі. Олы санағын түрбәкке, білеған, білбәкке халында. Баше ити 2-5 минуты күрдік, ал бұта ғайда. Ахыр бұн домнан кебе хәбінде бүдімде? Ахыр бұн домнан кебе хәбінде сұрағар үлелелелер ауын, ой, ехім айжар әбірі. Бұ үлелеттен көрдіқтін өтті самай ұлақан бұ орхидея хереке болыр жанына. Ән төхер оңыр бұқ күнің қолыр, қас күнің оңыр бұқ күнің? Орхидея, маңыз орхидеяны жоға бұдым, атыға, Францияға тлас бұттыра. Да, Франция, маде. Уже маңызға бұдым, олеген, уже білер боламын сен түргенді. Бастық орхидея өрі бір схема такой дұрғайын өрі тұн. Онды қантан үйрімдіккенен бұл қолыбыра. Мен білер бінен бұл саға херігер, анам менен маңызг оғыруынан жарыптынар кейе отындар баққа баттынар. Әйін кем өрі Тем бір YouTube-ка для начинающих видеолар балар. Бәм дағаны хорогар ұстатшығын, оның ғатшығын. YouTube-тан хембе кейе сағалын сөп. Онна ВКонтакте ең группалар балар, онна уже директанар хембе жұнатын әмеге етілатшығын совет, хандық тұғы тұттар бұйын қайда, оның кейінлер әмеге қайып әтшілер. На, шөйде. Жантон, оғыру қайдық бастыр әбетей? Хембе оғы көндірді оғ Хембер, себекке құрапға мен рубка дейіне предпочитаю. Атын баға еде бүкіп қылағышыен кене хрусталь күрдік мұғынна қыдары мәндік тас. Рубка формата цилиндрический, да? Онтан акантовка тігір обычный круглый бисер. Как-то рубка аккуратны мәдік көстер мен ғана бар. Онна джиннях күрдік. Қылағышылер дейінна? Қайдағары бисерінің ортақына бұл көрігін көрдік хембер уже атыннақ. Қайдағары сравнение на гимбир рубка на талар. Потому что она аккуратная такая. Ой, рубку предпочитаю. Он на гамме материал, то был барбулоха в ларбуладе. Барбулоха, конечно, ага. Она барбулоха мия растах. Она мия фирма Тантала Ханада, то страна производства, барда. Хорох барбулоха лар ржавеют. Он имеет надо учитывать. Ну, не имеет джурели. Имеет, конечно. От кёрка, эн, бусы бедаққа, сүрінден, бұл от кёрк тұттағын. Он от кёрка ме оттенок, так, мы нас көрігілін көрдік. Бұл оттенога бұдан хараңа, бұдан сүрдік, ол ең имеген бір арас, араска тұттағын. Ордук қанық ән оғыруылары тұттағыны бұл Японияға ұңғылы бұтту, әбетер бұл Чехия кен бесерін тұттағынды? Ата бастан ғымбер ғаңалыр бар Париждан тұлағачығын, тұқтары бесері. Онына в основном продаются японский бесер. Токене наға ағаяқ грамнақ, тұққады вообще тейбет, онына наға сыналақ, потому что самый качественный в мире бесер, он японский. На втором месте, екес местаға чешский бесер. В Дюкускага в основном чешский бисер от Ланера Витенко бидым. Он на БМ Хакастан Китайдар уже осколаған ғарырсағаны китайский бисер
нахада куха формала хата хорогор энге илигер халан халар ген олгин вообще басыват это тагин билген кредер хайдалар уже үчөй бисер ора болбут вот только мен то посоветую надо покупать А или А плюс тен тохта знакта келлер почти как чешский качество лара аме баратан хачи ровной вот поэтому класса G или B то просто кыгыларя. А так золотистые листочки 350 бута, и на окантовку где-то 100 грамм. Альбах мисер барарага. Поэтому я сразу большими пачками покупаю именно качественного китайского бисера. И окантовку я, ну, чешская, ну, рачион, либо гарор японская. Вот. Сәбірген қартысқылары құрылыр үркенметі кәріхеге, күндік әрәшілер Валеретің бұл бігі бұғасы бәйіс көрелер біт бұғытынан әйге ұйты бірі құтын сәп, үлдет керде құтын сәп, оның бірген Валерия үлілерің қартысқыларын көрі өтқан, ол кәмінеттің бұл бәйін тұсқынан кәксе әлде кіргенін тұғынан. Тамин джакускайга лапотым, үйрәмметім, оны сұққының бітірбітім, жоным мамам, папам, привет, манна баллар. Он там химбиро школа кенитен университет к параборка что он где Москва, он это тем курдук Москва, алар бутом, катай калар бутом, он на Франции алар бутом. А сюда на то Сирии, когда я там была, вон дальше хочу поехать за океан, там еще не была, а так Европа, но она Азия, ну кердым где она уже. Һәм кин балаһнах, бен үтчәдә викенде, халыр әлбәгә дә якын багарагын, әлбәгә оңры кун багарагын. Җантоны һәм бире никетен хатаны дигән идем. Ондан кулыбрам эн бу кетән күрүгенен ордук канны дойдуга бу огроның чертаналары бит. Ордук һәм бир Америкага балдар нага күчтәк яшәләр, дигән идем. Он Россия, он страны СНГ все-таки, но больше в восточной части. Надо еще такого рода кинлер, кинлер тен все гомбин, вдохновение ламын, кинлер тумнан, то там горбутун. Он тон саха сиригар бухло бра, хинбир тугар белохта, хоти им болоди, яну бис саха тиген ду? Со, со нам буна. Ким да ане то, то он не говорит жанрослик. Кастелик. Кастелик пин, пар буда хата инстаграм го васа сруин. Кисе меда. Бар бир гебир айс энен сананан. Вдохновение, советы все равно всем нужны, поэтому. Кихи кихи тен юрене. Кихи тен юрене. Он тон крачнер бита и путтер олус альба хайпи, кибит мастер-классы дан додин. Ага, мастер-классы и табын, а также ютубка видела дахпын, он на корон имея урок. Ким дене холовар ютубка киренер кодар? Валерия Фло на английском языке. Флор денда? Фло. Фло денда? Ага. Сәрче береген техникатын кодар ехка, кылкластыкта болар. Так, син набрала. Курашлы гембер интерегенгелдері болу. Гембер баста киев флористика, с флористикала сағалы Павла хатна. Тохта сагалар фиалката. Самый чапчики ден, но син набордатым, он время кен ороха. Так. Набираем хастометры на гаразу лучше набрать, чтобы потом она более... Бурлоха, вот кас... Фиалканы гимнасоус лучше на ханада 0,3 миллиметра, потому что, ну, больше подходит. Ну, хлопрая инсюрнен, ну, 0,5. Вот, на мане, например, 0,2 или 0,3, ну, хаявутым. Тут бутым, оли гинас, гинас, бут, оли гинбас, сыват. Мане гулахон иллерге, тох пару лерим, самой тутарым ген гимбир, 0,5 миллиметров. Кини еще джинахтык тута, форматын, он на хайдах пар бен орохусеп, он гимбир фиксируется. Мане гинбар бая халбат. Вот, сюрнен, тух сылтан ханаттан, он на кимне хакастылдары бу? Ой, хакасты джонар балар химбир ручной работаны ханалы джонар химбир альбахтаря бит ян алдым. Француз тарга бастан атла бутым. Бастыга джона химбир француз таратлер. Дин даны меха ориеллар. Да. Оно француз тарга группа лахбын. Оно харцка и нугачи бун
тоха Фейсбукка, оно кинер, о, бахалысты, меха маны гитаган дайын дилдерейм. Да. Сох бун. Ата джекускага сыналы джондар альбахтары бит. Олин наха юэрэ сох бутым. Юэлэх болар буллага дейм. Юэлэх, аха. Белэх да бэгэтнэн, улан белэх тэдэх каулысы шуэй болу дейхэнэй бэн, онна бу... Кирген тахсаргыр гыттары меха кастылар дейін әтпетінде? Аха. Уже білеген жүннәх ебәккеттен хартыскаттан дағаны уже көрін бәйім схема яна ғырын. Уже да такой степені. Аха. Балтыра арығыл бұл бұл Валерия жарыттан бұл оны бұл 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 үгер әлбәқ өлелердәх. Она хембер күн ай жарыттан бұл тұманды. Почти без отдыха, можно сказать. Хембер тардар меген. Она мен ханырбынан хембер кеге өбілер, таптыр өлетін орықтақ дейін. Ханырбын олеген мен таптыр боламын. Ага, все. Дебилен бұл үлбі тоғырығы. Так, 5 штучек. Бастан 5 штук аналаған, просто мандык отдельно от всех. И так, сейчас, и мандык эргетен гевиан, просто. Так. Так, вот узелочек. Бу тихиллибитин 5 штук аналаған, онны мандык просто узелочек. Два раза мандык эргетен ван. Бу беге тугун тахарабды? Блин, фиалка воробут, бир лепесточек. Так, самая бастан лучшая фиалка тахалы халиган, потому что техника тапчики. На химбирн хайшо декорховатый костер. Валерия Эйн интерьер-гайптер, ага, инстаграмын ойыппыттар. Оно кемден атағы инстаграмын страницы да? Битс арти. Перезадахала бисерное искусство. Саха сатавада суох аккауна эхеге керенгет бие Валерияның тахары ақпыт, оно керенгет ссылканан керенгет көрек қотын сәт генеме ыңыравын. Так, онтан просто вокруг своей оси еще видим анекдота. И также зафиксировать два раза вокруг своей оси. И вот уже анеколар. Эй, ты не где? Все. Он тон салгы не... Салгы, ага. Хастаря того рухая пенник. И шарал без. Бұл маны иккейін бұллағына не бейгі лавында? Қағылы бұны? Иккес... Нет, просто қас барынан, қас маннык тиерінен, маннык әргетаған, оны көраған маннык, например, уже манны дейді дейін. Два раза, чтобы точно зафиксировалось. Бұрабылуғақтың түйес оны еңі пұттар үстігіл әтәбет, Валерия сүрінен бұл 0,5 мм дағынан тұттары біт. Олахан үйлерге хембер 0,5 сәрі бастар. 0,6 уже наға сон болар, либо 0,6-ның тұқы дұтатшығын. Мәнік основа ғырға дұтатшығын. Қас бірді бұл сәбірдіғын көріңірі бұл кәніттен неме тұттарын берілі өткенде. Мәнік прошивкалы бұл, так, показай. Тоғын тұттарағын? Ага, мәнік көрікөді жақы. Бірге ғадерін көрдікті? Анық даже прошивкатын, проволокатын хембер туғынан талауын өңіне. Например, күхілгі хембер күхіл, тока манна хенегес проволока барар. Манна че 0,3 басар. Мантыға ета 0,6 болынса, бәйті 0,5, онна мантыға ета 0,3. Хембер әнік тұттар бадахана баян көрдік бар. Қамсы әдер болар. А так, прошивкалы қарын ға құрайтын байтық, үші байтық күштір. Онна тұттар. Шөйде. Оны қас бейді түгін барда-барда прошивкала. Хамы үгін ден прошивкам ше. Бұл мандық тұлғын мен таңызды. Иннің тәші дікті ұлай, е? Сөп-сөп. Бұл мандық көрмір. Ин табылар әбіт. Ин табылар әбіт. Так. Арыйды үлебіт, арый ғуын ғуыз табылар әйін өтті. Да, нормально. Че, давайте в этот раз 3 болу. Оны отрезайм. Так. Оны харазу бұл проволоканы надо закрыть, а то бисером хастылан уже. Тоғылан қалыр. А, әтірі. Ені бұланы бұл. Мәнік әсі бұл бейдағы болар әбіт. Мәнік әместі қалдырған. Ая сантиметр. Мәнік. Бұл кәрген тақсыр сөптір күз букетін әні ғыр бұдың ду. Оның ақасқалар дөгені мен керек әріптір. Аға, лауын. Францияға ең орта бұд, оның ғайбақ ақасты ашылар. Ота яғынақ ең бар болбатты? Яғынақ, аға. Бұл ең бір бұлі невесті кенегер басса, дегенен. Тока ғанға яғынақ, байтаму невесталар әбүшіні қайылар. Садьбаларғар жиннақ севеккіл ашылар. Онтон, чтобы на память осталось, харскалыны да ачылар, оны көрін бәм, уже оғырачуын кеймәркен. А так, маны хембер күні бұл әлде өзерге
Пока виталик, и мне должна добавить зелень. Зелень пока гох, себе доктора. Ага, пока в процессе. Самый ходный ордрон и буроза до орхидеи, до омгутна, но на ходный кордук беременный. Имбирь, хас бидю ревен на хататыбен. Она того на ладок, короче, ревен на хаверевен, олиен. Бирит аллерген, мне кажется, ну, нечестно даже, не знаю. Вот бу, сюринен, хюрин тугун буэн, они барбулоха, да? Ага, барбулоха. И тем я раз полер, барта раз. Например, бу хивеккиге, тох алюминиевой проволока бастер. Потому что манда кенигер я сгибаю и придаю форму ди. Олиген алюминиевый, наши дык мандык бяйте тохурия, будет удобно и было дианы. Он там был, колобра, эриен-эриен баранын горе, хары манны бы кеннин. Эриен эриен баран, эн бу суун барбулуха тагар илен бирянда. Эриен эриен. Уна кылывачыгас материалынын. Ага, это золотистый скотч. Оттан бу тоха улана онник бассыбат, бу алюминий бассыбат, онна уже металл барар. Потому что алюминий тохурян ханар, металлы манык тохуру тарга гарахан. Только им бир тутарын тохугар, хас үс металл бар бута манны, металлический проволок. Вот. А так, а тен тоха, кепчеке ен тохтарга, конечно, алюминий баса, а то было рахатарга лучше металлической проволока. 2 и миллиметра толщины. Он ой, кантан ланы? Он там, кантан, барда, материал бисиге ланыр вон, ага, удобный болот, он так потах, к сожалению, спиру по нитке ден. Бир маханга ол бар, тугура строительный татлахабын, хим бир материал альбах парар. Например, манда тутарын тугугар бу ыгарахан, тух ыяханан орхидея, он көрегут куды нарегурдык. Бир да ваза тугунан кулах такой, тем бир туппат. Олиен обязательно заливаю гипсом, надо заливать. Вот. Еще гипс отлагаван. Вот. Поэтому бу хины рахам бу. И только гипс ратута. Хәле атаға еген кәтілілер келгер хебеккейін оңыру концептодияны мәе еппіттар. Бұл хебеккейлі бол баққа, ән ұтарғайын оңыру концептодияны еппіттар. Оғырайчығын, аға, оғырағыр, оттан реже, потому что хембер хебеккейіне бұдан артыравыз, конечно. Бұдан чүгәсте. Аға, бұяқа бұдан чүгәс. А так, тоқ, абаткейін оғыра бұдан маралы. Оттан бұдан реже. Сәп, жәбілген бұлана бігеге, өсі. Икис фиалка, вот икис хебердан урод, да? Фиалкага беш хебердан урод. Беш болар, да? Беш болар, да? Беш болар, да? Валерия эн холубра бәйен арас ерінен хыжығып болаңын, жон ордук илінен урудан жартыны, атын үлелері хебірілер дейтінде. Ага, жон бір ханда баға сыналылар, әбетте ханы бұн. Она тохтан сторона та не туга тутулуга хо. Тутулуга хохте. Бир ханна джуннар баллар. Бир ханна баар баллар. Сеп. Онда никитин туга сеңорор билан нахны. Туга бару билан көрөхүн баарганы. Аттан тох мастара каралыкпин дегенен хем бир ёлка. Кэрбэкэ пола. Кэбэта хвала инстаган керен көрөхө десе. Хеми мастыгы мас. Мастары өсі оғырылықпын. Наға жүгей тоқ әген. Қатын оңырылығыр бұғылақты? Қатын японская сакура әген оны еті яқын бағыры бұл. Сакура олыққа себек келі. Мастары үндірене болу дегені. Мастары өсі наға оғырылықпын. Ол әбетерен олық күрәбді қаттен бұл оғырылығынан жарыптың әрекінде? Оғырылығы творец детства барачивает клагна. Оно бастыка, то попытка где он курдук. Когда вы школа веремеки? 17-й, бастан. Антон, он из класска ягалвы коспитен. Лицейка. Ага, Валерияға ити истің яғарды дебеттер, ең бұқырылырылар оны чугыз жаңғыттан, әмей аймақтыргыттан, доқыттыргыттан ити истің яғарды бәуата өйіппіттер. Ой, хорошо. Спасибо. Мақтал. Так, и бұл мәне сақысты дәрегінді? Не обязательно. Күчік?
Ondan bartın bir gökhol banki bir polojik. Bir gökhol bu daha onla mantan to. Mantan kurdu polojik. Bir ağrola mın orta tugar uğraçılın. Fiyalka bayağı kara hevik ki bulacak. Bayağı da kara kıyı. Ta him bir araha ne fiyalka bayağı da. Horol lohan iyim bulacak. En... Toya fantajı. Sibek kitten orduk tugon uğrağın Aha, bu halan senadan etiye de cevittir. Hatta hem bir senada tohtan arağına bulur. Hem bir bu hivekki, ona bu hivekki, ona bu hivekki üs arasına laf bulur. At сложности зависит. Onunla bir sırttan has material var budattan emeğe tuturlukta. Bu kolu bura etçe bu halan mı nakiyakka, etiyakka hınadın? Da bu baltara en tehinçe bulduk. Hem bir örümüller ilinden barda kırpatlıvaya работа dillerdi nacaba. Olayın kırcık kihi üretim sanalıkta. Onun bilin bu fiyal kabut hem muhona taksanırır. Kırık kararsan bu. Ne şey bu anırır. Manu kolubra ciğerlerin kız olak iyeler. Kız olak iyeler iyelerin kıtta hani bilgilerin umurukların sürp olacağı. Так. Сеп. Уна эн бен төрөт тергелген мандык жарыктанар жанар баалар дохлу бра. Огорона не бетер истенне неге? Мен мамам истенер. Аха. Мамам талантливый человек. Он её прям тугу бута барда та болла я тел көрдүк. Наши дик он туда жарыктанар баяр. Аха. А мен келе урун илгер аша диелек бил. Он маян жарыктанар аха. Бардан эн бир эдер сааттын эми Makaramandan çarıktan mıta, mıta bayına. Ola da en bir kilini görüngün kolu burumuzdun. Aha, en bir kilini görüngün. Bu barıkta değilden tağızda adı. Aha. Se Valeriya bir emeğe tolık biten erer, olu hem dumanı tüm dengi bir yaka. Dengi bir yaka. Da, bu prosta orta tugar. Ne kilim? He. Вот, и мне просто... Валерияға, ұлыс маладжыз, наға жөйдік жарықтың жарығын бірақпатын ебіттер, айыға әлбәқ стихені бағарбыттар. Мақтал. Оны мастер-класқа мен жақ біттеніме жаннар әпіттер. Күндік арайшылар бет, айыға мақтал болғымдағы дейін көрсек бет. Мақтал.